Wayna, manzay, ya Ɣilas? Inna, wayna, inɣa Ɣilas f ubbic. Hayin a tarwa-nu, hayin. Xud a Wizɣi. Ayyan. Izzayn rad nns laẓ zud iḍ-yan? Uhu a tarwa-nu. Ay agzzum n tasa-nu. Hati giɣ-n kra ibawn ɣ ugdur-ad nwan, gwn-at yan imik. Skiɣ-d yucka babatun ilmma ndru lxir-an. Ibawn a inna, ad km acka ad asn-nka. Amẓiḍr a inna, ar kiɣ d yucka baba. Waxxa a iwi, yallah gn, gn yan imik, as-t wa tgnt. As-t wa a iwi, as-t wa ula kiy tgnt. Aka. Zik lḥal, kkattn ɣ yan uḍwar yat tmɣart. Ism-nns Ibba Mbarka. Tili dars yat illi-s meẓẓiyn. Tugur-tt s taywi s imik. Immudda urgaz-nns, 6 yirn ur d-yucka. Iga arffag. Iɣ immudda ɣ tyirza, iɣ d-iḥurra, ur ad itturri ar tamgra. Iɣ t-id ur tiwi tmgra, ur ad ittacka ar tsmun middn imendi. Mac tiklit nna idda, iɣ ur ta immudda, ar asnt-iffal lmunt, ma tent-ittawin ar kiɣ d-yuḍa. Ifl-asnt 10 lɛebrat n temẓin d snat usngar, yat tgaqqa, yat tẓḍa. Iwṣṣu illi-s nnuba, iwṣṣu tamɣart-nns Ibba Mbarka ad ur tnurẓumnt i yan isduqqrn ar kiɣ ssnt ma iga. Awaz ma immudda urgaz-lli, abdda tqqn Ibba Mbarka asads n taggurt n tgmmi-ns. Ar yan wass, iga lḥal tagrst. Gin-d inẓarn ifalan ɣ igenna. Ilin waggagn d usman. Tkla Ibba Mbarka zal kullut. Ar tmlla s taduli ad ur tili turdmt ɣ iḥuna, tut nnmlt iɣurban. Ɣar uddn ṭṭiyiḍs, tẓẓall Ibba Mbarka, tesrumi-d fell-as rrmuyt idrarn i yiḍs. Tgn ar tsbuxrur. D nnuba nttat, issusm-tt rriḥ n tmeqqa d iggig n waggagn, tifawin n wusman, d leɛyaḍ n isemḍan. Yagi-asnt yiḍs. Yan imikk ukan, isduqqr kra. Tnkr, ur tra tezzi uzm-as. Twadd s taggurt, tessanf asads. Trẓm taggurt, ɛawnn-as gis isemḍan. Ur ta tsaqsa ma iga ɣwad ula xtad. Sliɣ di tkcm yat tfqqirt. Trarn taggurt. Nn-as: D nnuba, is d kmmin ayd a illi? Yallah, skcm-iyi, tft-iyi kra ma d ctta. Nn-as Zzennuba: Ma tgit? Nn-as: Inbgi n Ṛebbi. Twadd-asn-id tfeqqirt-lli akns n tgemmi. Nn-as Zzennuba: Ack-id a tamɣart, mani trid? Nn-as-id tfeqqirt-lli: Taɣznt ay adur d tamɣart. Tskr aɣaras yan s wanu tewwi ssis. Tenna-yas: Yallah, kemmi d innam, snawamt-iyi aɣrum ufarnu. Akka rẓmeɣ imi, tluḥemt-iyi-n gis yat. Iɣ awen-t-ikemmel uggurn, ra kent-cceɣ. Ar tesnaw Ibba Mbarka, ar n-tluḥ Zennuba tinwal. Kud nna tenna teɣzent-lli: Awlla, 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 Ibba Mbarka. Terẓem imi, swala-t-id i yimi n wanu. Tluḥ-as-nn-id daɣ gis Zennuba tangult yaḍni. Awa lḥaṣil, iqerreb uggurn a ikemmel. Tenna Ibba Mbarka i yelli-s Zennuba: Wakk, wakk a yelli, nedda sul gid-sent, acku ur tskirt ɣaylli f aɣ-yuṣṣa baba-m. Skiɣ-nn-id daɣ tenna teɣzent-lli: Awlla, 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 Ibba Mbarka. Zennuba nettat ar teswingim. Yan imikk ukan, taf-tt teddu tɛemmer d yan uzegwi n tergin rɣanin cmirriwnin. Tazzel s imi n wanu. Skiɣ-nn-id daɣ tenna teɣzent-lli: Awlla, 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 Ibba Mbarka. Tenna Zennuba: Hayyin, hayyi uckiɣ, rẓem imi-nnem. Trẓem imi, unck urriraw. Tffi-as nnit g izd nnuba tirgilli. Tg taɣuyit. Tnna: Tjder, tḍr ɣ ugens n wanu, tmmt. Izd aynna ur ta inwa imensi, a nbbi nwada-nni s laẓ. Ggul sul a iwi yan imik. Ɛla nnit, max ur k akk tsusm tadmit n ibba Mbarka? Tadmit n ibba Mbarka inna, isɛa issaɣ laẓ. Waxxa a iwi, ɣar gn sul yan imik. Skiɣ d nnit yucka baba-k, ilmma a nḍru lxir-an. Ɛla aynna ur iyi-tn-tiri iṭṭs laẓ, snuhnu-yi. Ack-id a iwi a k-snuhnuɣ. Mna qqarɣ bab iṭṭs, inna-yi ma trbit, nniɣ-as yaw wass-an, inna-yi snuhnut, snuhnut, snuhnut. Mna qqarɣ bab iṭṭs, inna-yi ma trbit, nniɣ-as tarwa-nu, inna-yi snuhnut. Ha ig Ṛebbi timeggura-d ɛla xir. Ad aɣ-isamḥ Ṛebbi ɣ tarwa. Isamḥ-aɣ ma mmu nga ssibab n ssidrt ɣ tmmara. Ḥmad. Aywa a argaz. Ma d tgura tmillay tarwa? D ma d issruḥ lbaz? Nekki ula tarwa nk hati sɣr-aɣ laẓ. Kigan a si tuft milli am wayna. Ar d kssan igḍaḍ larzaq-nsn ɣ wakal, ḍufn-tn-id ɣ igenna. Imma afgan, iɣ tekka igenwan iḍfar gis mnaṣṣa-ns. Iɣ tekka akal, ini iga-t ɣ uɛebbuḍ-ns. Wa Ḥmad, hann ur d awal d lmeɛna ra ncetta. Dɣa ass lli izwarn, ur d ɣik ad as-nenna. Nenna ɣmklli s nra yili. Gellbn izmaz, ijru kra yaḍni. Ma ijran d ma d igguran. Awa iwi s middn. Hann ur ra tskkusɣ nekki d tarwa-nu ɣ uɛric lli ijj ur iffuɣ Remḍan. Wah. Ar ukan imil tsellakt. Tigira-yad ur ssnɣ ma d ak ijran. Ini ma ijran ɣ uzmz-ad d bab-ns. Kiɣ t-in ɣad izrin, iɣ akk ur ufiɣ kra n twuri ma ad ittbbiɣ yan imik, ma ɣ ccayn, ma ɣ ccayn ma d ittawi dar leḥbab d lejwad d imddukkal lli iskarn is lḥeqq n ddriwc d lmuɛaḍḍir. Lmuɛaḍḍir iga-t yan ibuxḍn, niɣ ikucm niɣ a isbiḍir. Hamma kiyyi manta d gik xtti. Nekki txṣṣa-yi tɣzi. Ur ssnɣ mani k ira ad tt-yaṭṭu Ṛebbi. Tiɣzi hiya ig Ṛebbi lɛḍr nɣd unẓar. Ur akk tbdrt tiɣzi ula tiddi ɣ ass lli ɣ iyi-n-tsigglt, d ɣ ass lli ɣ tgit asli. Wa Ḥmad. Nɛam a Mwayna. Rar tsiti lɛeqqel-nnek. Tesfelt-iyi trẓmt imezgan. Hann mra ddis-n tbbi tɣzi kra, ur akk illi ma gis yutin iraman. Iɣ ibidd uram, ar n-ttilin tnxar-ns ɣ igenwan. Unck ad ayla ufkan. Iccutt-c tiga s aɛkayri, isserbu-yas itlsan, a ur tntall tafukt s tallunt. Ur am-nniɣ uhu. Ɣikann a iga Ṛebbi d ṣṣaḥt. Mac ɣad izrin, imma ɣilad, iggura-d lluḥ i tillwaḥ. Mamnk? Trit a yi-tnnit tawwurit n ɣuba ɣ ddunit nɣ d mit? Tawwurit labedda. Sabḥal ta kiɣ tga tammara. Mac kra iga-t yan d manta mu issen, d manta mu yufa. Manta zaḥma idduc kiyyi mu ur tssnt d manta mu ur tufit? Assus n zzit, ussan-ad nttan a illan, ccan gis lguma n swan. Aywa, ijla-yak za, ad tamst aɣanim s ifassen ar tsusust addagn. Ur d nekk a mu jlant. Wanna f nbidd ɣad s wuriɣ, issawn-iyi-tent yall-tent. Inna-yi ur ta nufa iɣanim lli ra nsrm, da tn-ntbbi f war tiddi. Azmz-ad illa darnɣ ɣar win a ittɣzi. Illa lɣaci a Mwayna. Ar issusus ɣar s ufus. Hatya. Taskala-yad nit imakrn. Ɛbel. Aǧǧar zeɛma. Manwa? Ɛbel, argaz n Tuda? Ih, Ɛbel. Ma t-yaɣn, tadeggat ar tadeggat ar yal-ns iɛemmer titbedda. Ar yadlli ttinit iga ɣar abahlal. Tbitt di, teslmt-as a iswuri, tsigglt-as-nn, tahlt-as ma t-yaɣn. Yak bɛda, awa ɣilad a lalla, is a ittanf-nnaɣ inni iẓra. Ikṣuḍ ad d-ikti lxir. Acku yan d ur inikrn lxir, ar itnzza ɣ lqebbat n lḥemmamat. D ar ttinin, ar ttaw lɛift willi tksnin i lkcift. Ad tesnaqsx tadunt a stt ur tkḍu a jar-nnaɣ Ɛbellah. Ad tesnaqsx tadunt a stt ur tkḍu. Is is km idya? Ma rad jrnt tafat-a? Max nṭṭaftn? Wakk wakk a Ɛbellah, ḥma d argaz n mmayna d tarwa-ns. Sul tekkan dari ɣar asfan. Tekla ar ttacka. Tenna-yi ur ad sul isrwaḥ meqqar taẓrut n ssekkar. Igga mmi tawuri, igga mmi iskar. Wellah ar ad tbbin igellin n tasa. Ssug tasa, is is km idya? Mmayna d tarwa-ns, iyyih, amma f ḍuḍan, aggim ur ɣaman. Iɣ yad yufa tawuri ar isuxyur, igenna tinxer ɣ igenwan. Is t idya? Iɣzan walli innan, akkin ijja Ṛebbi ixsem mn kul ma iḥadan akal. Izzul takka ken ihda Ṛebbi ad tṣalḥem. Han aǧar iyyan, ur iɛdel ad d-isbbin awal. Is is km idya ɣya? Ma d lla aǧar, ma ɣ tẓris kra n waǧar? Sfld umarg, sfld umarg. Waha waylali, awad izrin, izri daɣ ur sawil, la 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 la. Waha waylali. Agar aǧar iɣ t-id iwi ɣer-s, la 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 la. Waha waylali. Awad izrin, izri daɣ ur sawil, la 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 la. Waha waylali. Is isawn iqqes werẓan ɣ ixf iyils, la la la. Waha waylali. Asawl algamr d tmeddem as ttuft, la la la. Waha waylali. Gawa ɛla xir tmeddem taf terraḥt, la la la. Waha waylali. Gawa ɛla xir tmeddem taf terraḥt, la la la. Waha waylali. Agar asnus iɣ t-id iwi ɣer-s, la la la. Waha waylali. Agar aḥlas ay s-igan ad tberrin, la la la. Waha waylali. Ikkes-as asru yegdizan iberruyn, la la la. Waha waylali. Iliḥ tintal iqduzal igtiqiqt, la la la. Waha waylali. Iliḥ tintal iqduzal igtiqiqt, la la la. Ad awas naqsaɣ agguyad neɣ dduhu. Meqqar d lɛar. Heddert a ta heddert. Agezzar igan amedhuc, ur a iqqers i tad ijjin. Ssnu kullu ma yenna. Aywa. Ixtin kullu negra ɣass-ad ɣ umesmar a Ɛbellah. Amma azekka, ma ra ncetta? Ata, Allah ablis km idda ɣya, uggar n ɣik lli km idya d lurya. Ssnu ata kullu ma yenna. Wali tisahel ɣass-a ɣ tasa. Azekka rad tisahel ɣ ayenna ira. Awa han daɣ gim. Aywa km id urya, nekk hati ur idya. Waha waylali, wanmut iṣref Ṛebbi ma ur iniq, la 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 la. Waha waylali. Wanmut iṣref Ṛebbi ma ur iniq, la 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 la. Waha waylali. Meqqar ikcem taferdut iqqen imi-ns, la la la. Waha waylali. Ur icqa f Ṛebbi timzi s uɣruc-ns, la la la. Waha waylali. Ur icqa f Ṛebbi timzi s uɣruc-ns, la la la. Waha waylali. Ar tekḍut a mmayna? Ar tekḍu. Ar tesflidt? Kḍiɣ i waḍu nk a bab. Tesfeld ɣ imurig. Ar ttinin aḥebbuḍ iɣ cebɛan, ar ttinin i yixf grudin. Awa ma necreɛ za iskren ɣikan. As tiɛrek ras kabab d lqeḍban, ar ɣid ntmkn i wid nekki d imedman n urus laẓ a mmayna. Ini staɣfirullah a Ḥmed. Mecku wa staɣfirullah akk iqaddan, ayan igenn ur mmensan. Ḥmed, nɛel cciṭan. Mtadda a mmayna is llan laxbar ad dar cciṭan, is assen wanwa ǧar lqeḍban, ngen nekkni d tarwa-nneɣ, bla ccan, ar aya lla d idammen ur d aman. Aywa ma mnekza? Ay tawst ɣiyat lḥasana. Lḥasana? Ih, a weddi, iɣ tt-iqbel Ṛebbi. Rhas tt-iqbel Ṛebbi. Iɣ sul nessenker tarwa d ccen imensi. Imensi? Ɣ mani? Ɣ mani? Ta mamnk a ra ig lḥal? Ya uɣrab n tallaxt d iẓran, ka d aɣ inzin d lqeṭban. Nekki han tagallit s Ṛebbi ar iyi tnt tjlit. Ur ssnɣ ma tinit d ma trit ad t tinit. Yat s yat. Tjla nufa tt. Mafad lli zuɣ d issgni-ann i iḥelsan? Ha? F lɛbert n temẓin lli as yadlli trḍlt ɣakudan. Ha. Kiyyi ar ttinit ur zwa ak tt id irur. Nekk ar ak ttiniɣ yan Ṛebbi a illan. Isduqqer-d yan wass, iseqsa gig, inna-yi-n ḥma ad iɣ d iruḥ, a yi-n isli, ad as fkɣ areṭṭal-lli. Awa nniɣ-ak-t ɣakudan. Teddut, lliɣ twrrit, ur dik tiwit yat ula tnnit-iyi sul ma ijran. Ha, talli izwarn, fiɣ-as-tt s ufus. Ira as-tt-id ar sawiɣ s iḍarn, izd ɣid aɣ tt-inn iwi, awa maf am inna yi-n isli. Iga-t lḥal. Talli izwarn kayan, ih, ihenna gis lḥal, ar as-tt-nzri s tugmimt n waman. Manta d zaɣ ur ihenna, tẓẓugt waǧǧar-nk asggwas aya. Iɣ ad i tkettit, tgdd amzzuɣ-nm tsflt. Irḍel dari yadlli lɛbert n temẓin ɣ tgrst. Ɣunck-ann a illan. Iga-t lḥal. Zund ɣass-ad ad dari iga lḥal. Ɣass-an lliɣ d isduqqer, llan waggagn d usman d unẓar. Ad iḍr iɣ ur da iqqar. Iga ur lalla nttan ar ṣṣif iḥman, krzen middn, mgrn, srutn, zuzzrn, ya sidi ilmma sri lɛbert n temẓin. Inna-yi ha laman tlla ḥmad. Zeɛma nekki hati ar sul ssumumɣ aḍad. Awa yak ntta issuf awal-ns. Irar-d areṭṭal-ns. Ma igan ddnb-ns? Ad d-tinit d cṭart-ns d txndallast-ns. Nniɣ-as a bu flan, rḍlɣ-ak lɛbert n temẓin ɣ llyali ḥyani. Tizi lliɣ isguṭṭi uɣni ɣ igudar. Ar iṣinṣiɣ waḍu ɣ wallaɣ n tserfin. Ɣilad ɣ ar ad tga lɛbert snat, nɣ d ar asemmiḍ d udfel, trart-iyi-d ayda-nu. Issen ilmma mani ɣ iyi-n imdi talmendaft, akk zɣ-tt-in. Lliɣ isyafa is tfrkt s tmdayin, ma s ak za inna? Igan tinzar ɣ igenna. Ar iyi-ttanf nna ɣ iyi-n iẓra. Awa kiyyi a Ḥmad, a ur nessgut awal. Da ur nzlu usnus ɣ itersan. Ma lḥasan a s iyi-tnnit, ad ak gis awsɣ, iɣ tga ma ɣ a nttagm imikk n lujur. Ad tgad ma ɣ a nctta imensi. Taxndallast a Ḥmad uhu. Iɣ iga rrezq ibrin zwanin, ra nsamḥ ɣ uxsay d trkmin, nsamḥ ɣ uɣu. Wa mayna, ḍfr-iyi ɣrri, aggim ur skdub. Wellah ar ssrmiɣ lmeɛqul d ɣwi. Ur tran, wanna mu tmlit tafukt ɣassad, azekka ra k-immal ay tran. Ḥmad, tgit argaz-inu. Ayenna s iyi-tnnit, ra t-skrɣ ssufuɣ-as. Yan iran a issallam-ak, ssallam-as. Awa ɣilad gd amzzuɣ-n tssnt ma s nna. D iḍ-ad sul ar a necc imsmarn kabab. Max ma ikrhan a Ḥmad lqeṭban? Awa nna s am nniɣ tskrt, ur as-tt-id ikka bla rrḥmt. S mamnk? Wa weddi, tasa lmliḥ aya. Ak srs isnfɛu Ṛebbi. Iwa man zamark? Ɛafak mata? Awa awsi-yi, awsi-yi. عفاكم. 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 عفاكم الأحباب، عفاكم. الصلفح يا الرغاب، عفاكم. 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 عفاكم الأحباب، عفاكم. ونزل ذودي تمرت غزعكم. غزعكم. إي غزعكم. غزعكم. عفاكم الأحباب، عفاكم. ونزل ديور غي كروال ديما يدم. ديما يدم. أي ديما يدم. ديما يدم. عفاكم الأحباب، عفاكم. تدور ديغ تقوتو مسمار يريكم. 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 عفاكم الأحباب، عفاكم. ونزل ديور غي كروال ديما يدم. ديما يدم. ديما يدم. ديما يدم. عفاكم الأحباب، عفاكم. ونادي واك واك عباد الله، واك واك عباد الله، فكوا يا أخي. وعبال، وتوزا. عفاكم. تغوي الدميغ ورا دغشان غويدا نقول. هاتا غروم. سرسا غروم. هذا غروم. نكرا تقلب، نكرا أقول ما يقغين، أتقلب غير مسمارنا. وعبال. Wa ɛbal! Mayna, ma ijran? Inbgiwn n Ṛebbi a Tuda. Rzm-iyi, rzm-iyi, ad kcmɣ tqqn taggurt ur da inɣa waccad. Ma taɣwad ata? Ssayba ya. Ḥmad, Ḥmad. Zayd-nk a kmmi, zayd-nk. Rarn-as-d, rarn-as-d. Ɛbal! Ɛbal, ɛbal, ɛbal! Ɛbal, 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 rad sul flɣ igigil! Rad sul flɣ igigil, ɛbal, rad sul flɣ igigil! Ma iga ɣan, ma ijran? Sqsi tirgil a Tata. Mayna, nɛel cciṭan. Inaɣ bɛda ma illan. Aman, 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 aman. Attet. Uhu. Ruccat-iyi, ruccat-iyi. Ur truccad, ur tessad. Swiɣ tizmit. Tnɣa-yi tawda, Tuda. Tawda? Ma km issiwḍn ta? Argaz-ns Ḥmad. Ukan! Nniɣ nekki, ma s tiẓman is d agerzam, neɣ d ifis, s aɣ d-yaɣ. Agerzam ur a ittasi tifrsi. Ma yusi? Acaqur. Yalt, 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 aɣilli ɣad ur itturri. Yazen-iyi-tt-in. Isa Ḥamza? Uhu, unfɣ-as. Ig-d Ṛebbi ṣaḥa i txibit. Uffa wala bas. Ig-d Ṛebbi ṣaḥa i txibit. Ad tawi lbas n ssurwas. Terẓa. Tga kullu tifrssa. Awḥ-inu, ya awḥ-inu, ya Tuda mrat ṣaḥa yixfan. Ɣer mata. Amillus. A lhict. A taɣẓnt iccan tarwa-ns. Agal afgal. Ay, hay, hay! Wellah ar da mmlɣ tirrugza n Ḥmad manik a tga. Rẓem taggurt-a! Timɣarin, aqṣaḥ ta s iga ɣwat. Ay, hay, hay, hay! Rẓem is a Tuda! Ma xumẓɣ, zayd sawel s uski illi gan argaz. Ih, waxxa. Hanna kuruxt. Lxeṭla lmex yusi uzzal. Nna-yak nit acaqur. Acaqur? Ay, hay, hay. Hayya yafḍu dura zikka tiggura lhna. Ɣwad is a issiggin ma ileqqa. Ara, ara, zabu taran, ara. Lbakur. Hayya Tuda teftu. Ɛbel! Ih, waxxa, waxxa. Rẓem agaradj-a! Wa ɛbel! Ana bellah usra! Tuda sawd! Tskala imxer! Wa tskala imxer! Amzzaɣ-ik-a! Mafa za tekkist ijlluba? Hiya isswak tawda! Awa kem ur tessent ma f a nekkat. Ksu da isslef li qelmanat. Zari ad li ttinin ayt Belgemmud. Ma teḥger bxuc la ibbi agru. Duk cudna teḥger tara kiɛmu. Awa haydi. Gr Ɛmar, seqsi tirgin-nna. Ad aɣ-isamḥ Ṛebbi a Tuda. Wa taskala imxer, rẓem-a wa taggurt-a. Ɛbal! Ḥmad, ijj ickid ya, awr tmara tisufa izlan. Mli ma f tsegrt ẓẓaẓaya? Wa ɛbel, anf mnid-inu, awr tk tgrit temɣart-inu. Allah, abri skri dya. Wa, tliki ma gwiz acaqur. Mli awa ma dak tskr. Wa ɛbel! Ur ay tekka gr urgaz d temɣart-ns, abla lwaswas d lxannas. Rẓem-iyi sers. Awa, anda gikka, anda gikka Ḥmad. Rẓem ucaqur-an. Han iblis yaɣti, ur iṭṭaf tawuri. Mli a Ṛebbi ma dak tskr. Ɣayad kullu yiwi-t-id ssha. Ukan, mamnk ssha? Iwi-ɣ-d aḍar n tfiyya zala. Aywa. D lxeḍrt-ns d liqamt-ns. Ay sxer Ṛebbi. Amin. Zeɛma imensi. Aywa. Tgn ṭṭajin-lli, tsers-t-id s tergi. Aywa, aywa. Aywa. Teddu lhict tgwin. Lhict, ma lhict-a? Tamɣart-inu. Iwa ma d isiga akk tgwin. Ṛebbi ka ur iggan ula ar tshun. Akk ur isaka Ṛebbi ɣilli ikka. Tgn ar tebba asɣar. Mamnk asɣar? Ar txurri. Ih. Ig ṭṭajin-lli tirgin. Gn tarwa bla mmensin. Flɣ-tnin ar ukan tnuddumn igellin. Max ur a tekḍut i waḍu n ṭṭajin-lli ɣa ijedder. Ur idaɣ akudan. Awa rẓem-iyi sers a Ɛbella. Allah abri skid ya Ḥmad. Nniɣ nekki ma dak tskr bla ɣayad. Rẓem ucaqur-an, ara acaqur-an. Hati, ad as-mlɣ tirrugza ɣikelli tka. Wa ila Ḥmad ma d la tirrugza. Tasita acaqur s tmɣart. Ati lherbub kay tasin sslaḥ. Manwa, wallah ar t-nḍerɣ wallen-ns. Xtani-yi. Kemmec, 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 la, lguma lkraṭwar, as kugr tɣzi. Aṭerẓat ki irri. Zayd, zayd, Aḥmad, zayd. Zayd. Allah abri skri dya. Caɣ dya. Mazal hict-lli. Hatin, hatin. Ksal-as acaqur. Ksal-as acaqur. Hatin, hatin, hatin. Naqs acaqur, naqs acaqur. Gawr Aḥmad. Ur ad gawlɣ. Nniɣ nekki ma f temmaɣem. Ijj skri dya. Wellah ar iyi-ḍrent s aman lliɣ iyi-tenna imensi lli ijḍrn a f gis lkmlɣ unckka. Wakk, wakk a Ḥmad, izd ur tssnt ad tnɛlt cciṭan. Ay inɛl Ṛebbi iblis ixzut. Ur d awak iyi. Iɣ tjdr tirmt nɣ rẓan lkisan, ar ttinin middn ad awin lbaz s urwas. Awit tata ɣ imensi-nneɣ, ad ur jdrn imensawen s slaḥgn s winneɣ. Zayd a Ḥmad, zayd. Zayd, sdu iddik tazzanin-an, tackim d ad nḍru lxirat. Tessexsim aweddi fell-aɣ takata. Waxxa, ad dduɣ ad ẓreɣ is ra idduyn. Wellah iɣ d ur dina bla nkk ara. Zayd, awal xleq n Ṛebbi. Zayd. Hanna-tn ur tessiwt. Fissat ak min ɣ dad ɣasli fissat. Amẓat, amẓat, nɣid amẓmad ur d. Zayd, awal xleq n Ṛebbi, ad ur sḍer. Amẓ ɣika. Hakka, hakka, hakka. Ad ǧkkeɣ aclil. Iɣ aweddi bid fkra. Awal kki, wellah iɣ giɣ tamɣart ur iyi-ssiwid ufḍuḍ-a. Wayen iga git Ṛebbi sslamt. Gawramt, gawramt. Fkiɣ-ak, sayd a laman n Ṛebbi. Ha mrad is t-id-tẓrit ɣamlli, ar iga zund kra ur am-izgḍn. Yakwi-d ukckuc d imi-ns, izayd ar isillif s kra yufa. Ar isillif? Ini itgnuni ukan. Mrad aweddi isillif ɣ tardast-an. Awit ɣ imensi-nneɣ ata. Bismillah, zid, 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 sud ma n dadda-k Ɛebdellah, zid. Ur aɣ-d-yaɣ, ur aɣ-d-yaɣ, ɣir gawr, gawr. Ack-id aywi s tama n wass. Zid, bismillah. Ack-id aywi. Gawr awa, gawr, ur aɣ-d-yaɣ, ɣir gawr. Gawr aywi, gawr. Gawr aywi, gawr. Gawr aywi. Bismillah. Bismillah. Bismillah, aywi, amẓ. Hak hawaya. Aččtat. Aywa, kuli zuriya. Mayna. Hak. Bismillah. Hak. Allah. Hak a Ḥmed, hak. Hak, hak. Hak, hak, mayna. Bismillah. Allah. Kuli zuriya. Wellah bla. Awa tẓrit bɛda. Yak nffi gis takat iḍgam ɣ imsmar lli n tasa. Sun mckayed as nekka. Muckil kura mi yeggi. Ḍfri ka tfist kemmi. Hati iska. Iska mit? Iska yad lli nniɣ meqqar d lɛar. Ur iɛdil ad ntessaɣ wa ǧǧarn. Gar aǧǧar ur as iga bla gar leɛbar. Gar ttinin, wanna mu illa nnefs-ns ɣi, ra iɣama bla imensi. Ay hul nekki ur d ya imensi. Amma ɣassa mani ɣ ra ddaɣ ncc imekli. Takẓin s tiwwutci ixaṣṣa kni ddaɣ imensi. D usekka d nafaẓn. D wayyuran d ɣwan lli d yuckan. D iseggasen f iseggasen. Wah, lammayna, ar ta teswingimt ɣar tin ɣila. Imekli ra t-nsellek ɣ mkelli. Imensi daɣ d areɛbel. Ad daɣ nemmaɣ, ra daɣ ferken. Iɣ daɣ nemmaɣ a mmayna, hiya nga lɣecma. Mamnk za? Ntnin dar tafunast yuren. Ar tẓẓgn ar ssndn. Tudi d uɣrum irɣan, d azrayn iɣ ismusyan imezgan. Hayyi ddiɣ. Ay Ṛebbi timggura d ɛla xir. Amma argaz-ad, ur as ikkit i wafulki d ɛla xir. Lbaɛḍ n tikkal, yar bnadem yuf-t lbrad n watay. Yak bɛda. Lkas illan d ixf-nnes a da tuda. Da ismun tussiɣin ugayyu, sul yili ṛẓa. Allah abla. Awara luṭaran, iɣ km idyan. Hak, ha luṭar, semmas daɣ ad inan, g tiqdimin d mad nnan. Qic aɣ dyaɣ. Afrux ur igin. usus, afrux ur igin usus, ig-d lbaliz ɣ ufus, ig-d lbaliz ɣ ufus. Ma triɣ ula d iselmun, ma triɣ ula d iselmun. Yuf-d lberrad watay, yuf-d lberrad watay. Mra hri giɣ atay, mra hri giɣ atay. Asin-iyi-d i raman, asin-iyi-d i raman. War izzenz Ɛbellah, war izzenz Ɛbellah. Ar wass-a yid ur irar, ar wass-a yid ur irar. Ar wass-a daɣ d ur irar, ar wass-a daɣ d ur irar. Ar wass-a daɣ d ur irar, ar wass-a daɣ d ur irar. Amar yaqdi, mamnk a hli mmi-m? Is km-id yaɣ? Ur akk tẓrit kim Rrais Ḥmed, ad t-irḥem Ṛebbi, lli innan: agar aḥbib. Gtid, gtid. Agar aḥbib. Ih, Ḥmed. Ḥmed? Man Ḥmed hata? Rrais Ḥmed, awa. Awa nniɣ. Agar aḥbib, iɣ t-id iwi ɣer-asen. Wala Layla, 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 Lay. A fell-as iṣuṣ Ṛebbi taknrit. Wala Layla, Layla, da Layla, Lay. Awal-ayni tiɣmtin ur ilint. Wala Layla, Layla, da Layla, Lay. Awal-ayni tiɣmtin ur ilint. Wala Layla, Layla, da Layla, Lay. Awal-n tubda ma daɣ iqqarn. Awa hayyi ddiɣ. Wala Layla, Layla, da Layla, Lay. Zayd, ata hani is km-id yaɣ? Awa han daɣ. Ayen qqaren ɣ imuslmen. Nekkini ad i Ṛebbi. Ḥmed, mani kan tgam fi tgam? Ixzu Ṛebbi cciṭan. Wellah ar ken-id-iga Ṛebbi tlila. Imma mla d-isas isaḥ ucaqqur lli. Rad tbelleɣ slama ufza. Arju tanf tigart izar tezri. Tad ur tessili tagejdi ɣilli ɣ iẓẓay. Wellah abla. Illa ɣin Ɛbellah? Iyyih, ur akk idda dar tewwuri ɣassa. Ssan ɣ isurif tasmam, lliɣ sfeldeɣ umar g dudinan. Ṛebbi a wen-t irɣudn. Tumẓem bedda lkucti iguyya-nnun. Awa zdat kcem ad tekkis kra f lxaṭer-nnek. Uhu, kcem darun lxir. Is kayad lli nniɣ nekki ad nbrem nekki dis ɣ igran ad njemɛ ayan imik. Mac kayad nekka i wawal. Iblis ur iṭṭaf tawuri ddrrit n leḥram. Waxxa, ḥetta ɣikan ifulki. Acku meqqar d lɛrayz wa ǧar d wa ǧar. Awa qqel, hayyi ddiɣ ad as-d-ɣreɣ. Waxxa, a kem-isserbeḥ Ṛebbi. Hanna ur ad tinit a mi abrik. O sidi, nefla-k awal ki, lli kksen rri igḍaḍ. Uhu ya brik. Tmank ɣilli ɣ iga lḥal tawala. Yan Ṛebbi a illan. Izwar kini ddrem-asen iwaqqa-nsen zzayt s lmeɛṣert. Anda f ɣalli iga Ṛebbi tṣaḥt n akert. Ur d tawala mbarka f njemɛa ɣilad. Mi t-iẓer Ṛebbi. Is imil-nna kan skar ɣikad d ɣikad. Aqqan zzit lli d-wwiɣ, teẓram-t kullu. Ur iḥtajja yan iḥna ad as-nettales i wawal. Ixṣer ɣin igud yan sin wussan. Rad ffɣen waman. Ur as-sul igma iẓemman, ula ma tecta izgaren. Waxxa. Ma nzad lli k-itshit. D ma k-icten d ma dda tlhit. Yak imal ass-a s zzit. Aywa. Ma d fell-ak iqqen tiggura n lmeɛṣert, neɣ d ma d ak-innan uhu, neɣ d iɛezza dark, fk-iyi aɣyul-nnek ad sis ḥciceɣ i winu. Kiyya ṣaleḥ ssuref-iyi, iɣ ak-nniɣ is ak ad tesmat tikcurt n tmeẓla. Wali inwa lxir, is ak is ittef aman, ur d is ad t-isserɣa. Fis-yaki, nekki zeɛma ameddakel-inu mi ḍerbeɣ tawala. Imma kiyya fell-ak ittkiln, Allah ur dark isserɣ aman. Wa brik. Iɣ iga umeddakel yan tammant, ad ur icceɣ yat tiremt, ixṣṣ-it. Hanna gma tizzwar ẓḍant ɣar timqqit s tmqqit. Ad ur tirit kiyya ad as-tg taɣunja. Ahya tawi. Ɣar sselgim ad ax-injj Ṛebbi s terẓi n ṛṛay. Ya Laṭif, ya Laṭif. Ɣar tuddem iguyaɣ taẓiḍt tẓaẓaḍ. Smaqlat a wi smaqlat. Ma ihwan i igran. Ma tga ɣwina? Yan igzun, yan igbakal, igbu igenna. Iha, amam. Amus d uɣerda. Ḥmad Lqerran d Ɛbella. Lɛfit d waman. Ẓun imi lbedda. Sul aǧǧar n zeɛma. Ama f njemɛa d masenna. Wah, zeɛma Ṣaleḥ n Ṣaleḥ. Iɣ imil tesfelt i Ɛbell ma ittini f Ḥmad, tesfelt i Ḥmad ma ittini f Ɛbell, ra tnnit ur sar isawel ɣwa d sɣwa. Awa gma, wanna iran lhemm-ns ilkem-t. Naḥya s lkakaḍ-an lli igan Ɛbella igellin yat nnit a iga. Ima f usan tferdut ntta. Kra s ak yukra mani iqḍam, ur ad as-yals ɣassa. Ya Ṣaleḥ, ak injja Ṛebbi ma iḥadan akal. Ula yan dis yaggugn. Tlkem tizi lli ɣ a sul iẓerra ufgan ɣar tins. Yan isxen ubbic, ur a t-ishewwa bla imi-ns. Iwa a Ḥmad, is da wa tuktit ussan n tajarin n tmaẓart d cferjel d aɛeddi? Wah, ma nuker d rremman, ma nbej d igran. Akud ana wedda Ḥmad kiyyi, ma ɣ-k-id zaytta, ma nɣi da nɣi. Ad aɣ-iḥfeḍ Ṛebbi zud tesɛa turhṭin, ma ur tcit tbejt. Ad aɣ-isamḥ Ṛebbi nmẓẓi ɣ akudan. Qad iga lḥal timẓi, ma qbel jut aga d wakala? Ur tiɣzi n tidda issimɣurn yan. Tiɣzi wussan, ad as-imalan tanna ɣ isufa leɛbar tanna icɛan. Iga-t lḥal a waki, ad ak-acer turi ḥaseb Ṛebbi. Amin. Atta wa Ḥmada. Amẓ, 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 amẓ. Ur iǧa Ḥmad, Ḥmad. Amẓ, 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 amẓ. Ɛbella, amẓ, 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 wallah yehdik. Ma d awayga ɣayna? Ikcem tansa. Ma tawan? Amẓiḍ. Ma ra s-askar ak ṣuẓiḍ akk ṣbeḥ f Ṛebbi. Zziɣ d agma tgit lɣcim, aqa tnzzenz, ila tigussanat. Ma xmam wiga, d madya ɣad darkis uxali s uɣerda. Iɛeṭṭaren, rwan idammen si tɣufi, d yan fayt qunfus. Ma d tili Ḥmad? Is dik jemɛa. Aywa, ma mrkza? Gna wafus xtansa tamẓṭit. Acku ki hati ɣezzif ufus-nk. Iho, tanki ya idsis. Imma ka gigi ibbi? Ibbi dgig-nɣ. Wah, wanta ki rayt zmun ki tabbayt wanẓiḍ. Ɛafak a Ḥmad. Uhu ya weddi. Ar tinir tabbayt n iqejda ur ilin asafar. Imma tin ulgmaḍ tesḥurra-yak lmut. Balak awal kem lhemm-nnek. Kullu ma iteqqsen d ma itebbin, anef-as, ad d-izur tzemmezrit. Ula tekkit ɣilli azrayen, ula yaɣ-k-id ad d-istrit aɣaras. Saɣ-d-yaɣ. Tuɣa akk adlis d anḍam ad tgit. Wanna k iɛacen ki, issixṣa ikkat lfal. Yalla, yalla. Saɣ-d-yaɣ. Wa Ḥmad, wa Ḥmad, wa Ḥmad. Bismillah, ala rzaq ḥlanin ur tteqqsnin ula ar ttebbin. Ma iga ɣayna? Ufiɣ tiglayl tsekkurt. Balak awa, balak sers ɣayna, sker zud iɣ ur ẓrit yat. Izza iskidya, adda ckin lerzaq ɣar afus-inu, sker zuɣ-t ur ẓriɣ, sker ɣik ad a Ḥmad. Ɣwanna k-ixṣṣan, ar ttinin amurran, ur a ittafa tiglayn tsekkurt, abla imeɛṣi lwalidayn. Ma d awa ttinit a Ḥmad? Izdig jemɛeɣ, balak awa, balak sers ɣayna, sker zud iɣ ur ẓrit yat, nekki beɛda han ur ẓriɣ yat. Ula nekk a weddi ur ẓriɣ yat. Isem ma tskart. Ma akka wayaḍ? Wellah nekza. Ad dduɣ ad naggeɣ s mwayna tgellint tuḍen. Ma xma sers iga lḥal tgellint? Kra uriɣ timlillay. Timlillay? Awa zayd, zayd, iɛfu Rebbi. Nekk hat ur idiɣ. Rad ḍebreɣ lxaṭer gwa, ẓriɣ kra uxsa yiɣin illa. Awa, ad nurtut lḥeqq-inu. Awa, d-isahel Rebbi. Amin. Ay tgemmi, tellam ɣi? Mayna, zayd han taggurt trẓem. Is tgit taqbilt? Bismillah. Ay Rebbi lɛwan. Amin. Tlhit kra? Ɣik ad lli tmnit. Mani kan tgam f iḍgam? Miyyan ɛla xir. Dayenna isker Rebbi gis lxir. Taẓiṭ-anni iḍgam, tga beɛda ɣir ssibab ad ṣalḥen willi ẓinin. Wellah abla, hatnin mun, ad ḍebrn d ad jemɛen, iwa kemmi, ad daɣ ur isaka Rebbi cciṭan gratsen. Amin. Iga uggurna tbark Allah tazrurt. Ɛad ik nekki ur ṭayaq, zdaɣ ma d ssifif. Sul ma iɣaman i tizi imekli. Ak-m ihenna Rebbi ukan kemmi. Iɣ ta daɣ ur yucki, iglb flla tigmmi. Ur da ḥenna sul nɣri kra n lɣyar ula kra ifukkutn. Iɣ ra ig lḥal ɣikan, as isggi. Wak, wak, imma kmmi? Awi-d a ḥenna, nekki rad ssifɣ waya, d ra tkaɣ lhna. Waxxa, awa ad am ixlṣ Ṛebbi a Tuda. Hayyi ddiɣ, ur ta daɣ yucki uɣan. Zayd. Ad iyi-tmmalat imɛṣi ad t-igan d yan tent-yufan. Imɛṣi ad t-igan d yan disent-ingaran. Is da ṛṛebɛa tex tilli Ḥmad Lqerran? Waxxa, yat inu s yat nnek. Mayna, maɣ tufit aggurn-a? Ɣilli bedda. Skrɣ kan di tsut lhi Tuda. Ha, ha kmmin ar di tfrst a Mayna. Ha, ula nkki. Ma s a nzray aggurn-nni ɣ inwa. Rad sul ixissi ɣar kra n lidam, afad ad akka tsmmast amzzu ɣ izri. Mani za rad ssitnɣ ɣik lidam? Ad yawi Ṛebbi lɣecma, nɣ d kra nmmut ɛma. Irwas is iqbel Ṛebbi dduɛa. Zayd, wanna di tiwi, ha gis ur tnnit ar askka. D wanna mi ijla Ṛebbi tiyitin, ad as ur tmlt alli rad t-ijla uzman i tis-tkka. Bismillah. Is da Aḥmad yaxki, tilmnzafin xtilli, wanna tnt-imyarn da lɣcma, ur a fell-as isyafa aṣmmiḍ ula lḥma, ha? Ɛbr, man talmndafin ay amddakkl-inu f Ṛebbi? F Ṛebbi, ma issayl tigla illi, nekki, laṭert mi tassrst tiggran. Ḥmad, awr tmalt tagsart i biṭljan. Nniɣ-ak ma kis nnukman. Tigla n tskurt, helli. Ukan, ma zeɛma iga leɛbaran, ha? Ar itmmalat walli igan, igan ka tent-ittafan. Aylliɣ nittiɣ, iga-asent Ssi Ḥmad uraw. Wa ɛbl, wa ɛbl, gaǧǧar wa bada. Hat ur trit a Ḥmad, ma ɣ-k-id zasriya. Wa ɛbl, iɣ tyaqnt ur tigla n tskurt ka ra ig lḥal. Ara nugmr d iskran. Iskran? S mamnk? S iɣ tgit amzzuɣ, skrt ma s ak-nniɣ. Ad nugmr askur. Hiyya dark lɛedda, ɣ d Buḥebba, ɣ d. Ur tḥtajjat ɣ lxir anna qriyan, wala timdayin, wala lmnadifat n tmdit. Ma ra zayg lḥal? Ya wuraw n tudit. Tisgarn. Izzat iraman. Ur iyi-tn-id-tmit. Iha tmit? D yat lamba, tlla dari. As tt-isxir Ṛebbi? Acku askur ar iskar iseddi ɣ wakal. Tlla? Ar ittɛmuḍi, ar ittisfi wazal. Ur aɣ tnna tlla. Awa ɣila tmun didi. Awa, tayḍhir. Ahya. Ur sar sul tkkit suqt-iyi, ula sar tnnit ay amar i tiram uxsay. Ar axsay nsɣi. Ar axsay nsɣi. Hu ya Ḥmad, ur d axsay lli tssnt aynna. Ɣwad iga amud uxsay n tmkṭi. Yaḍfu timmi bla tifyi. Anu rejjert iskura, mlik a kimar d skra. Ad tazzlt, ad d-tawit ya wuraw n tudit nɣ d udi. Ɣila, ɣila. Anna uzar tuẓẓumin-id. Nekki rad ɛemmuɣ iskran s tifawt n lamba, ur a sul ffarran. Nna ur ffarran, nekki ɣiy-d ɣ kudan ma rad skra. Ad d-tasit a sidi ḥenna uḥnini tudit lli. Ar asn-tgga tiggi ugayu aḍaḍiyan. Lbalak ar zik ṣṣbaḥ. Aywa, aywa. Aywa, azekka taylgit slit-iyi-d ɣi. Akka trɣ tafukt, tbsi tmudit lli. Tggz-asn s waln, tɛmutn. Ar tn-inmal ṭṭam s ufus. Aywa, kaki iɣ tnnumẓ. Iɣ iddar tnnumẓ. Tiɣrsi s tagut. Tanna ur igan tin timi, tgtin tfernut. Wayho, akka ihenna Ṛebbi. Xtad iskran, nna daɣ i willi igennin, nekk rad da ma isunfan. Awa, hiyya qqlɣ srk, awi-d bɛda tudit. Ḥmad, rsm kaymi, uraw, sin, kraḍ. Kras tsgut tinfɛa. Yak? Ar axsay-nna? Axsay, ar d-turrit, ar d-turrit, ar d-turrit, ar d-turrit, a Ɛbellah. Tyaqn a Ɛbellah. Axsay n tmkṭi. Mmayna inwa kra, yak ur km izziwz waggu ya? Ay iyi izziwzn. D iɣ yad rɣant, ili ḥma ad snwant. Imma iɣ illa mad ẓẓadn wuxsan, iccuḥ lli g ar tcebɛan, idrar n lhna kullu kan. Ha lxir a mmayna ar d itffi. Dar da akk itnqqar taggurt n tgmmi. Sul s ugudi. Mad ineqqrn? Tudit nɣ d udi. Ma ɣ a tsngaḍt kra tsnwit. Tcct ccin drrit. Ɛbl iɣ t inna Ṛebbi. Ɛbl? Ɛbl lliɣ bdda fllas nsrs lḥml ra ifaq. D yat txibit lliɣ ad bdda tagmt, ra gis kmmln waman tkmml zzit. Inna uɣrda a mmayna, as t iqqn Ṛebbi f yan as igan i imi. Kmmi ɣ ar iɣ d ineqqr, amẓ dar s lamant. Ad as ur tinit ma tga ula mani d kkant. Ar as tinit tɣẓant ɣ kra s inna. D ad as ur tjawbt inna f km ur isqsa. Nkki ha yi ddiɣ, ad rẓmɣ ya imi yaḍni, iɣ t inna Ṛebbi. Mani trit? D mani s tusit timmuɣla? Max azkka ur d ass izwarn ɣ umɛcur iga? Rad dduɣ dar leḥbab inu, ad siggilɣ s lerzaq inu. Qwa skkus ar azkka. Manwa? Iɣ srs tqqlt ar tbrrd, ar as tcc lguma n tḥma, tanna s ad tqqlt ar trs, ar as tt inn ccin ɣ ignna. Mani zat wat s tɣila? D mani ɣ tt inn tunnit tismiḍit niɣ trɣa? Dar ttajr Ɛtman, iga yadlli kra n lɛar. Aḍunt, aḍunt ɣ isgdan. Nniɣ nkki, max cayn, max cayn, ma s ayd itḥsan. Awa kiyi zayd ɛmr nnit. Imma yan k iwalan, aɣnn ur yaggug a k id iran. Iɣ id irur a mmayna. Ṛṛebɛat. Yat ad ur tirwi s yat. Ur iga igargulla abla garaɣu. D ur iga uṭemmaɛ abla lkeddab. Tra imi lluqt a Ḥmad. Ay ddrɣ lhna ya iṭṭafn d mad ur iṭṭafn. Cci n lmasakin, cci n igigiln, cci n lmuɛaḍḍirin. Blant ilmtrat xndallas timdayin. A km ihdu Ṛebbi a mmayna. A km ihdu Ṛebbi. Ddunit ad tga zund lbḥr. Is lmeqqurn ar ictta wad meẓẓin. Awa kiyi ɣiklli s tnnit. Iɣ ran lḥlal mrḥba. Iɣ ran ɣar timuttal d txuttal, fasn ar d inna Ṛebbi yuda. Awa yuda km ula kmmi. Han tajmaɛt a iḥrgn aɣrum i tmɣarin. Ha yi ddiɣ. Bismillah. Ay ig Ṛebbi timggura d ɛla xir. Lḥajj Ɛetman. Ameɛcur ad ur as iga bla iṭerreq yan lmaḥal. Nekk isṭermin istin Ṛebbi. Ha ma ibidren, ha ma iknan, ha tad iqqen lḥeqq n Ṛebbi, ha tad irban, ha ma akka isbehban, ur tessent ma akka ittini ula ma dran. Dert a wi dert. Skar-asn zud nekki. Wanna iran tin Ṛebbi, ina zzayt lli sers tiziyat-inu kaddari. Wellah ar tɣẓant. Tumẓin awa, tumẓin, tumẓin aygan tumẓin. Ixtent ifran ufgan, sṭint gint lbsis. Iɣ ur illi wargan, aɣ ar aman irɣan. Waɣ ar aman irɣan, rwint gint lmris. Ay iɣ illa lyaqin, iktent uzrig d ibrin. Iḥaḍr uɣnja d ugdur, isnun d uɣnja tirgin. Maca yigut uxsay, yili xizzu d trkmin. Yili uɣud ukfay ur illi ma yufn ibrin. Tumẓin awa, tumẓin, tumẓin aygan tumẓin. Tumẓin awa, tumẓin, tumẓin aygan tumẓin. Tumẓin awa, tumẓin, kreztent awa, kreztent. Allah iqbel, la ixlef. Ur ra tent tkemmelt. Akki ziɣ n Ṛebbi, nekki ɣikan rad as skreɣ. Rmiɣ. Lḥajj Ɛetman, azul. Ma tgito? Ḥmed, Ttut-iyi. Man Ḥmad ɣid Ḥmad? Ḥmad iwi-s i wayyaw n gma-s uḍeggal n xali-s n tgellint llah n gma-s n ɛemmi-k. Ma igan iwi-s n gma-s uḍeggal n jedda-s n dadda-s n xalti-s n Qica Buknal, batta ɣalis tismakt. Ḥmad, Ḥmad as. Ass ula d ur tast. Ma trit ukan ad tinit mas tuckit. Kra imik n lɛecur i lmuɛaḍḍir. Manwa? Awa sidi, tɛezza tarunt ad n-teffeɣ tkerrayt. Ad tenɣid smuna ɣa bu flan nekki tarryalt s tarryalt, aseggas waḍan, tawit nekki illi ḥilna gayyuf tuṣaṭ. Ha, fakaw. Lḥurma-nk a weddi a lḥajj Ɛetman. Wallah ar gis n-tggammiɣ ma d-cttan wazzan. Wa zayd a was mammi f kra yaḍni. Qis ra tent-talut kiyas iɣ ak nekki. Inna f kis xa Rebbi a lḥajj, rad ak tedɛuɣ d iḍ ula zar. Ad ak sar ur iɛdem Rebbi ṣṣwaḥatin ula sar gis. Ah ya. Ma d-is ad tuqbalent dduɛat. Ma d-yuckan ula ɣad izrin. Rad imẓin willi wessrnin, imlulen willi ḍlanin. Wa sidi lḥajj. Sfeld a ma taɣalist-nni tismakt yad. Ah, Ḥmad. Wallah ur da yi-tesmuzunt ameqqar tallat idammen. Is da kra ma tzenzat. Ha ameẓẓuɣ-inu. Jemmeɛ ad idi-sfeld ɣak. Kra n nuqqurt, kra n wanas, kra iḥelb, kra n tẓerbit. Kra lliɣ tella lmeɛna. Xki trid as-tint-tged ɣ ugdur ɣer-s dduɛa. Awa lḥajj, iɣzu Rebbi ẓẓeld. Ma ɣ ufiɣ ma yadlis i kullu tennit. Ya tila idi tfelluqt. Ma xmas tyaɣen. D ma mut ga kurt ssun fi laẓ ki tarwa. Zayd awi-t-id. Mcack-id fell-as tamẓt tiɣrad nekk tawent iɣid. Waxxa lḥajj. Ak ihenna Rebbi. Xtannaɣ tɣẓant. Iɣẓan ɛabd. Ussan ad uɛcur. Ur iga bla d asig yansa lqful. Ḥmad! Wa Ḥmad! Ḥmad! Wa Ḥmad! Umayna? Manis a Ḥmad? Ur ɣid illi Rebbi iffuɣ. Manik a ngan ayt tgemmi? Miyyan ɛla xir. Ur idya. Amẓ ɣid li umẓ. Bismillah. Fk-as lamant-nna. Afus s ufus. A fell-awen ixlef Rebbi. Aha. Izzi s kmidya, ur til lxalifa tayan. Ad as yadl ur tgert, tessal f sett f wazzan. Hatin tiɣ d yucka, issen ma tga. Waxxa ɣar thenna. Tinit-as, ha Nuridya, qleɣ sres iɣezrin tiyyeḍ. Da Nurid tulamba. Yak tessent kullu ma s-nna. Wakka wakka ɛbel, ɣar thenna. Awa, Uridya, akken ihenna Rebbi. Ur zzut idya. Awa aytma wanna iran lhemm-ns ilkem-t. Iẓḍar-ak Rebbi a Ḥmad. Ur ssneɣ ɣwad ma daɣ itnebbar. D ma ira ɣwad lanba ula lefnar. Ini-yi, iwi-d ɛbel kra n tudit ma tga? Iɣ d sar iwi Rebbi kra yan ma icetta, ad ur iseqsa mani d ikka ula ma iga. Acku yenna-yi Ḥmad ka issen ma mu tga. Max ma mu tga tudit a tanafalt? Aɣrum irɣan tfetni ddut n xir. Awa s fell-asen ixlef Rebbi. A fell-asen ixlef Rebbi? Max fan amejjug ra f Rebbi, ula jjugtin kmi? Awa irwas isen gis tudert, hannu kan rad ak ifrek. Awa ma rad am iniɣ. Ɛbellah, irwas is tudit ad ara igettmi. Imma ur as sul dars nsa kaymi. Ha, ɣa illi s ak ttiniɣ ay argaz. Walli ittakurn, ur ann izra yat niɣ d snat, frkn-as. Maca mayna, lɣecma, ntnin ay ujaden, wanna ifrkn, nẓer wayaḍ. Awa hanna dakka ur kemmlent. Ha, manik? Ini, tili lili ax ka izziwzn s isbaɛan. Ma s tyaɣn? Madam iḍhṛn as tnzzenz i lḥajj Ɛetman. Skr ɣika. Aqtili yussrn icibn ihlukkmn igan ilm f ixsan. Ɣur tlli la tadunt wala tifyi wala hiḍur iṣḥan. As dark isɣ lḥajj Ɛetman. Tssnt lqist n ɣwalli zzenzan zeɛḍuḍ, ar iṭṣṣa ɣwalli t-isɣan? Uhu. Awa ax tanna mayna rad asn skrɣ. Skr mknna trit tskrt. Tili yan, wellah ur t dark issaɣ ubukaṭ 6 rryal. Awa ssnt ma tskart. Srs d imensi yan. Ay g imkli d imensi. Tɣrd i tazzanin ad n gis akwin, ad ddun ad gwin. Kmmi ḍfr iyi ka tfist, tanna bbiɣ tgnut. Tuda, wa Tuda. Manza trayd ukan id bu yils lli s am nniɣ? Hat id. Hak, ha id ukan. Hati iɣ iggut uskur, irwas i tisra lɣin nns. Ar nxnct. Is is km id yaɣ? Ar ata lxnct imeqqurn. Maf am nniɣ ssu g tudid? Ur awddi ssnɣ. Ay iggut uskur! Ass ar ur tasit lhebb uksum. Awi d lxnct, lxnct. Manza km ata? Wa Tuda. Awa ha lxnct. Awa Ɛebdellah, adda ɣur ggutn iskran. Mara kullu icc lxir an, nkki d ikka iga lḥal. Ur nṭṭaf lwalidayn wala zzan. Is km id yaɣ? Ujad ljuj lkmmun d tisnt. Ha, nna ur ncca ɣ imkli d imensi uzkka, tskrt gis taɣarin d kurtlas a Tuda. Annect a ifiyun, ar t nḥaca. Hata argaz inu, iɣ daɣ tggut tfiyid lidam, ar tkkad ɣ imi n tasa. Dar tgham. Iɣ ra yi tsafɛt nkki, amẓ d ɣar iskran. Tajjimt tiskrin tgllinin lli sdarn f tglay. Ay imla Ṛebbi d isɣzant a Tuda. Ha, tiskrin ad tnt najj, ad daɣ sdarnt Mamun n Ɛemmu Tiṭṭawin. Awa, ha id yaɣ. Ur id yaɣ. Ṭhelluɣ ljuj d lkmmun d tisnt. Yan ur issflid i tmɣart nns, idda gisnt. Ay k yajj Ṛebbi ay argaz inu. Wa inna ɣ-ddin mliḥa. Ih, a inna, macka nkki ay tudit d uɣrum irɣan, d ilɣi d uḍan. Is d a baba tufit kra n twuri mi ɣad ittrat manc taɣumt lli s tinnika? Akk a tarwa n isnfeɛ Ṛebbi. Inaɣ d aha inna yat tadmin di fulkin ar din itsna, mac tin taɣẓen d uhu. Nkkin a tarwa n rad awn d ig tadminin. Ur din tɣẓent ula tiɣẓniwin. Baba, sqsaɣ k twuri, is t tufit ur itnit uhu la ih? Ufiɣ t a yiwi. Wala inna ur ddiɣ tnnit tawuri. Ḥmad! Wa Ḥmad! Ḥmad! Nɛam ak, wa Ḥmad! Ha lxnct ɣi, ha lxnct! Ha lxnct ɣi! Is aɣ d yaɣ aydi? Ya Ṛebbi, akka ur tigut tfiyi. Manza ɣar izakarn ma ɣa kullu ntagul lxir an? Tfulki tadmint ar ncḥ a baba. Abras ncḥ a baba, ma d is asn ur inni kud ifta as uɣyul nns. Inaɣ daɣ tayaḍ a baba? Is d ur ta tram ad tgnm a tarwa? Ur ta. Ikka tt inn zik, yan sin irgazn gan imddukkal. Yan ism as Ɛmimir, wis sin ism as Ɛumar. Tamazirt lli ɣ llan, 5 isggwasn ur gisn iḍr unẓar. Qqarn trgiwin d isura d isaffn zwan. Iliḥ mad cttan, iliḥ ula man mad ssan. Nnan manik ur d manik, inna Ɛmimir i Ɛumar: Ɛumar. Inna yas Ɛumar: Nɛam a Ɛmimir. Inna-yas: Yallah a Ɛumar a nxwa aduwwar, nfaḍar i ddunit, ar d-naf kra umani lli ɣ llan waman d imendi. A gis nsekkus, ad aɣ ur inɣ laẓ d irifi iɣi. Aywa baba, ma s as inna Ɛumar? Inna-yas ɣayann a gis, acku ar ttinin: Rrezq illa ɣ ddu uḍar. Lḥaṣil, mmuddan, tagant ad sxtan, amadlad s udrar an, aylli ɣ iga lḥal asggwas n waḍan. Azal ar fettun, d iḍ ar ggan. Iɣ tn yaɣ laẓ, ccen tuga d ifrawn. Ɣikan, ɣikan, yat tzezwit, annin yat tmazirt, issutl-as yan ugadir meqqurn yat tuymt. Lliɣ tt-lkmn, ḍrn tillas. Afn-tt-in yat taggurt ad dars. Mac teqqn, ar ttnqarn aggur-lli, ar ttnqarn aggur-lli, aylliɣ gis swan iman. Gnn ɣinnit ar sxurrin. Yak ur tgnm ula kunnin? Uhu ya baba, Ɛumar d Ɛmimi ar ign. Afak a iwi. Lliɣ iffu lḥal, taylgi rẓmn-d kra n middn aggur-lli. Ɛumar d Ɛmimir ur ssnn ma s tblan. Usin-tn middn-lli, frḥn srsn. Ar skarnt tmɣarin n tmazirt-an taɣrit. Thllun gitsn s kra igattan awn tmlsa d kra igattan awn tiram. Tfiyi Dudi tudit. Dudi tudit. Ncallah awd ay afḍuḍ a bliɣ gis tgras. Iɣ gik ur skiɣ tasekkurt, han ur giɣ Ɛbella. Ɛbella, yak ur ggutn iskran? Yak ur rwin, is asn tɣirst? Is aɣ ɣirsn lguman d argign ɣ ḍsan. Allah abris aɣ dyaɣ. A lxnct, ur gis iskran ula yutlan. Hati nkki yadlli ljmaɛt-an tgga ma yi tzri. Iwa max is a tuda ay ur tjbdt amzzuɣ-inu, niti ha ma iga lḥal ha ma iga. Hati ur trit lmcawrt, ula trit ay tsfld. Max ayan afalmu tggut nnit, lliɣ rad asn tgt ɣiggin ixf tudit, tqqld srs ar tfsi, max a tn ur tamẓt ɣakud nnit? Han ɣilli ɣ ad tt-id-tagm bunnit. Ar as aɣ labli, wallah as ar briɣ iɣ s-d-isnẓ ḍiḍat. Ar ak akm yara. Uhu ya Ɛbella. Inna-yas, cmtax ggamlli. Inna-yas, ssnx ɣila. Mamnk zɛma s trit ad t-tinit? Inna-yak ɣilad kfiɣ ak aɣllab. Tazzlt tut tsgart-iyi-t-in iḍra-k ɣin. Yawi-tt-in-as? Ma mur ad gin lɛib? Iga-t lḥal, nekkinni ur iswingimn. Iwa max a Ɛbella d as ur tskrt-in Bu Mḥend? Ma iskr? Lliɣ a t-iṭṭayn wazzan, ikcm-asn-d ifergan. Lliɣ awkan ldin aḍar-ns, inna-yasn ɣar ldiyat, taṣṭaṭ kayan. Iɣ ukan ldin taṣṭaṭ, inna aḥ, aḍar-inu ayan. Ya ɣti! Ma s ukan trit kmm ad t-tinit? Zɛma, ad ur tmmalat yan kicmt mani xtin tuḍnt. Iɣ as tgit lɛar, isn tgit iwttan grak dis. Ula dark yamẓ talli yak irḍl, ula ikfa yak talli yas trḍlt. Tuda, yuda. Zɛma yan ɣ tskrt lɛar iɣ d iẓẓut, is gik ithenna. Allah ablis km id ɣnnayaɣ, ad am t-iniɣ. Ṣerref i bu lɛar s lxir, tanft-as, tṣerreft i bu lxir s lxir, tsufut-as. Nekki kra n ṣṣerf ur id-srsiɣ. Azekka ur ad salaɣ abla netta. Awa ha yid-k Aḥmad Lqerran, ad nẓer ma ra inum izzenki neɣ d kiyyi. Is zda zzayt n kuyan, icc ma iccan, inz ma inzan, ma mmu sul iga kis awal g nnawal. Nssen kullu s ɣunck-an. Iska imi nenna nskar ɣika d ɣika. Nskar s udem-nk ur d win wiya. Yuda ka idder. Hani izri kra ɣ udem n kra. Is trit ad teqḍut lɣarḍ-an gad i teqḍit. Mbark, mamnk zɛma? Hiya ncrk sul ɣar gik gmrɣ azemz ar st gik qḍuɣ. Uhu ya wa idder. Yat gik, yat gik ur ḍerrant. Ay gant taberrant, d iɣ fell-ak isers yan aẓuẓi, iɣ tnnit-aḥ, ismd-ak fell-as lḥmel, sul iqs-ak umgert s ccfi. Aya tawi. Anwa nna iran abbahra izru limurat ay aytma, ifrn-tent issif-tent, anna xlu kra ad as-d-iɣama. Wallah ar tɣzant a Ṣaleḥ. Astaw a ka igan ɣ ufus n bab igenwan, mnck a ra gis nkk? Mla tga ctart, ur akk illi ɣ uflla ma s tt ikkusan, i Frɛun d Cddad d Ɛad. Azul a jmaɛt. Azul. Aywa, a kwn id uriɣ. Inwa s tis azzaɣ tkam aqryan. Wah, tlkim ma ugis Ɛad d Cddad? Mla ddisn sul tatat s imikk a Ɛbll. Nakir d Munkir a ra d ldin mddn. Ɛbll, mani ɣ tflt amddakkl-nk? Izza is k id yaɣa? Mani amddakkl ṭṭafɣ? Ḥmad. Iɣẓan-ak, mck a tẓld? Yak ur tyaddaxt xrazim. Wa ljmaɛt, wa Mbark. Ḥmad Lqrran iga zud walli yufan amsmar d sin ajlun-as. Ur yad lli yufa yat ur as ijla yat. Yak ukan ur t daɣ gik iskr. Yan tnt izdin d Ḥmad Lqrran a Ɛbḍllah, zun tnt izdin d iɣrdm ufza. Ar ittbba ar ittqqs. Hiyya is ak yad iqqs a Ɛbll. Mbark, ki yaɣ ki. Ur akk bahra. Ixṣṣa k id nit sriɣ. Ḍḍrbat-nnek ur a skarnt aggu. D wanna mu tulɣt aẓebbar, ra k innam ra k ahli yumẓ. Sawl a waka. Ma laɛbar a k iskr d ma trit ad as ṣṣerft? Ḍḍrbt lli iskr awd a Mbark, wanna mu tniɣ ra gigi iḍṣṣa. Awa kul ar ḍṣṣan. Is riɣ a yt awṣṣɣ kra n txndllast. Ad as trarɣ a ng turt-ns. Ukan hati ntta yaɣ-ti. Ar ifettu ɣar f uḥebbuḍ n zzut aberkan. Yan mi iggut uḥlig a Ɛbḍllah, ɣwanna ra xan tiḍamẓt ukk tɣwanɣa. Mbark, illa kra n... Ammam! Iɣ rad gis awsn ɣwi? Ma za skarn, ma s tn id yaɣ? Ma ɣ rad akn awsa, is rad tamẓt aram, yak Ḥmad Lqrran ka ig lḥal. Tthnnat gis waḥduk. Max a iddra lliɣ a bdda tssizwirt azrg ufran? Cura ar ka tssn ma rad iniɣ. Fissa wa idder, ar tssnt awal mani mu idder. Sawl a Mbark, hati amzzuɣ-inu dark. Rann a sidi tkt i ufullus lmliḥ s imensi tadggwat-a. Aywa, illa. Ra nɛlm Ḥmad Lqrran mas illa imensi lmliḥ, mac ur rad as nn ad armi. Ma ra t za iɛlm? Kiyni a Dda Ṣaleḥ. Nkkni hati rad necc imensawn x tgmma-nɣ, fad ra dark nack a Ɛbḍllah. Ibarki? Qqul a kiy icc imensi-nk. Ur ta dark nucka. Hann ukan a sidi dark nmun. Hiyya ra ntsma 13 n ufullus lli ar nit bbin ibɛlan n Ḥmad Lqrran s laẓ d uɣni. Fad ilmma daɣ d ittsst imensi-yan. Aywa, iɣ d kullu necca imensawn-nɣ ɣ tgmma-nɣ, ntta yaɣ-t laẓ. Hiyya ntta ka ra icc afullus lli. Uhu ya wa idder. Rad a sidi nssird ifassn-nɣ, nnna bismillah. Wanna nn ukan igan ya imi nx sin, inna ixlf Ṛebbi inker. Ad aɣ ukan iẓr ntta nnker kullu. Ra iḥccm inker dɣ d ntta, ingir id imensi. A iẓr ḍḍrbat i dadda-s. Acku hati ntta tggut actart. Wayna wdda Mbark yaɣ k id sis. Dar kra n lxtlat icqqan-it ijjud yaɣ cciṭan a gisnt iswingm. Aywa, ma zzat nama ljmaɛt? Ad yaɣ s ufullus lli as ga agri? Ɣanna gis. Ay sxr Ṛebbi. Amin. Haya ɣ d iga Ɛbḍllah. Akka daɣ nfjij ɣassa. Ɣanna gis. Lḥajj Ɛtman. Is tsmunt lḥsab n usggwas ad izrrin? Smunɣ-t. Nekki, is a sggilɣ ma daɣ smunaɣ. Aywa. Imma kiy tlla kra n lfayt? Awa, ya ikrri-n imi n tgeccult ur rad as tkecmn izan. D ufus lli tizwirn s uqrab ay bba d as igan. Iɣ a tn-id issrus uhu. Iɣ a tn-id ittasa iceqqan. Aywa, manzan? Manzan kiyi? Imma nekki nniɣ-ak yad nckr i Ṛebbi. Nɣd yak ur ra id aɣ tnittin tfunast n tfeqqirt. Asggwas nnaɣ ttaqsan, nna-asn asggwas lli izrrin ukan, ad ncbeɛ awdi, tudit d ugfay. Imma asggwas-ad ay sellek yan. Asggwas-an d-yuckan, nna-yasn nit daɣ ɣ mkan. Ar ak bdda ttiniɣ a lɣwcim. Assarurt nnit i bnadm giɣ bixayrin. Wanna mmut nnit ɣ uzmz ad labas dari, inna-ak rḍl-iyi. Aɣ winna iggutn. Drt a wi drt. Hati, hati lilli. Ḥay, sers, sers, sers ɣal. Ha afus-inu a lḥajj. Afus-nnek? Xtad iɣ ra yi tsafɛat, awi tt i iḍan. Manwa, Ɛetman? Lḥajj Ɛetman. Lḥajj Ɛetman akk. Wellah ur ẓerran iḍan mi d rrusad abla iɣ a t-rran. Tnnit-iyi a lḥajj ma dark illan ad t-id-tezzenzt, nniɣ-ak tili. Tnnit-iyi awi-t-id iɣ d fell-as nemcucka. Ɣilad kiyya mu zzenzaɣ. Ur d ɣwa. Awa nezzenz a nesɣa. Nsuq nawi-d ifenckar d ixsan. Nezzenz yat i lfeḍl lasmar. Yallah ma taɣalist nit isem ak-t yad. Ḥmed. Aɣenna n wass-a iɣid ur immet ɣad. Manwa ɣayad? Lxir n Ṛebbi ayad. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Ma ikka ɣan? Kra n nneqrt kayad. Manik nneqrt? Fisaɛ a Ɛebd. Nekk a ijemɛan d urgaz-ad. Ma yettas tekka nneqrt a Ḥmed? Uhu, is kayad lli ntta tili-yad, lliɣ ifka Ṛebbi lxir ɣad izrin, ar as-akkaɣ asengar d irden d temẓin. Tadeggat ar tadeggat, ar d itjerrad ureɣ. Ddheb s igudin. Awa ɣilad lliɣ termi luqt, ar as-akkaɣ kra imikk n walim. Ar iyi-d-itakka nneqrt. Sul ɣar kra n tgezmin. Yawass, ggummaɣ gis tumẓin wala alim. Fɣ-as kra n wafar. Lliɣ n-giɣ afus, afɣ-n tuti ad uzzal. A s-tezzenzt? Ɛebd, wah, manik zeɛma? Is trit a yi-tezzenzat ar issaɣ dɣi, hati Ssi Ḥmed iga-yi beɛda kra. Wah! Ya. Is d nekk a igan Ssi Ḥmed ɣila? Ur d ɣar ɣila tgit tbedda, yak xaltik tga taḍeggalt n gma-s yan ɛemmi, yak tgit kra id baha. Ih. Ha, mecka trit ɣ tili yan? 10000. Tenza. Ɛebd, ma d-ik issaɣn ad tsiggilt, ma d-ik izzenza? Argaz-a? Ḥmed, tenza. Bismillah. Hati ɣrad-nnek. Bismillah. Fl tili ɣi. Hati. Ay ixlef Ṛebbi. Amin, amin. Amin ya Ṛebbi, ya Ṛebbi, ya Ṛebbi. Balak. Balak s mani? Wah, manik rad as-skert a lḥajj Ɛetman? Iwi-d Ṛebbi lhemza ur dark abla s-tendru. Ha semmust-inu, neɣ d? Fessa waka, ɣaylli nsala, ur akk ad lli gis iffuɣ umya. Mac awal grat-nneɣ. Ara, ara. Hati. Bismillah. Grat-nneɣ. Ɣayad a lḥajj Ɛetman, ur sul iḥudda ɣar ɣ tẓerba, id lkettan, d mummu Buxerṣa, d nnilu. Ahya, tili-yad ur as-tt-nawi s dark ula dari. Mani za? Kra n mani lli ur tessen temɣart-nnek ula tinu. Ahya dark ɣi, ɣ ugensa. Waxxa, ay isxer Ṛebbi. Ay isxer Ṛebbi. Awa ɣass-ad ara ilemẓ Ḥmed lqerran ixṣṣ igaddan d imiz. Waynni ha, ad ur tkecmeɣ lbal-nnun is. Fissa idderki. Hayya weddi rad fisseɣ. Mcac ka yad ka, iɣ sul sawleɣ tcebḥem-iyi. Iɣ d yucka, sawalat f tirmt d kabab d seksu d timi. Afad ad timerret laẓ d uɣni. D lkas n watay ila nrezza. D lluz islin d wudi tamment ɣ tmkilin. Awa terḥat. Kiya brik, fyat ay imidden. Han tizi ma di tacka wacca n gayat. Awa ddi ɛanna gwas ufullus lli numan igi slek n tergin. Hay, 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 hay. Ẓriɣ-kem ur kem-id-yaɣ. Inwa kra? Mexxur ssiyafat yad, skerza. Ah, d ufullus-inu. Awa igellin ur t-id-yaɣ. Zayd assul, kra n ljuj, tisent d lkemmun, d lqezbur d lmeɛdnus. Hati ɣ daɣ ggutn leɛṭur, ra iɣli waḍu s igenwan, ar daɣ sit-nneɣ sduqqurn waḍjarn. Manwa? Ati ɣaya nadriɣ, Ḥmad Lqerran a t-id-yaɣ. A t-id-awin tkuṭa, iɣama ɣassa bla imensa. Max a Ɛebḍella? Cṭarat ur nbbinin yat. Max stut tin texsayt, tin txibit, teglayt n tsekkurt tin tudit, ha? Iwa han akka ur tefrut, ur awen-tudit s tfunast, Tfrut-in tglayt s tfullust. Manwa? Nkki d is ayan? Man jjiḥ ad daɣ tqsad? Ha imensi inwa nit, and aɣ tn tlaft ar dgun tdrrit. Max, man tgit? Ɣaylli dark iɛzzan, ig dark mummu n twallin. Tilawatin. Ilawan? Ftni iḍan. Mamnk iḍan? Ḥmad, ma d igguran? Uhuhu, riɣ ad am iniɣ a mmayna-nu, ɣar ccat imensi. A kn issenfɛu Ṛebbi, ayyur tflm winu. Aywa, ma nqqrt a ḥenna ɣ ra tizzat ccki-inu? Max, mani ɣ a t-id-cttan willi caṭrnin, abla dar willi ɣflnin? Dar ɛbel daɣ. Ra ifru ɛbel afṭri n tmẓin s tfaddin n tfullusin. Wa Ḥmad, han rad ak ifrk. Sfld a mmayna. Kullu ma mu iggu ṭṭmeɛ txndllas, ur ad d-ikk nnig-as abla bu tkerkas. Ha, ccat imensi. Iɣ d iciḍ, taḍrm gis aɣrum. Iwa, iɣ tcit imensi, teddut ad tgnt. Ax a baba. Hakkak, hayyi ddiɣ. Iẓḍar-ak Ṛebbi zayd. Bismillah. Lkas-is heddan aṭas. Ammam! Waynna weddi ntta. Mla ddis dis ismun Ɛbella kra n kabab n tasa. Mreḥba, mreḥba. Kra ira lxaṭer a ssi Mbarkilla. Ixṣṣa ɣar akka sɣ imi lqerrana. Aya tawi. Ar itnqqar kra. Ur ra ig ɣar ntta. Bdrik zin tjujat takuray. Ḥmad lqerran. Ma tirẓm a ssi Ɛbella ur ta tirẓi tiflutan. Ah ya tawi, kud nna d-ikcem nekkni awal f laẓ d uɣni. Hakkak, ntta kan ay ig lḥal. Yallah, mccac kad fiyya wawal. Amarg d lhedrt ad as-nejlu ḍḍerbt. Hedrat, hedrat, a kni zurya. Ara lhedrt ha idder. Ur skan a gis illan. Ḥmad, kiyyin ayad? Mreḥba, mreḥba, mreḥba. Nkkin ayad a gma, a gma Ɛbella. Tbaṭlt yak ur daɣ. Uhu, zɣ tiwcaq ur lliɣ teswa tiẓmit, sfra-s iɣ tixibit, ajur tjdr imkli wala wazdwit. Yak? Ya, timɣarin ur asnt iga bla. Sfld awa, sfld. Kcm awa, kcm. Mddn fkan tircuqt b isaragen. Zayd, zayd a Ḥmad, zayd a gma Ḥmad. Bismillah. Akka zuri a Ḥmad. Gawr a Ḥmad, gawr. Tufit, hata iḥra ikemmel. Ya ɛlayna ad ittrs imensi. Ixṣṣa ɣar ad aɣ-d-kas sya. Wejdat i lmeɛqul. Ad ẓreɣ luṭa ad is-isawi. Berrek a Ḥmad, berrek. Ḥmad? Ha. Yak ur tcit imensi fad ad d-tackt. Acku ẓriɣ-k tbaṭlt. Uhu, ḥaca gma, wallah, am kikka iminu. Ɛbella, ẓir ad inan, tawkt ibeɛlal, ar da tnunin. Ammam! Is istwa, is igadda, ara lhedr d umarg a Ɛbella. Iɣ ak iɛerḍ umezluḍ ar fell-ak ittecraḍ. Ammam! Ad d-ittsaswat laqdam tɛemmer di temnaḍt akk idurya. Lḥenna d lemra ccay tmɣarin irgazen ad fulkin imkraḍ. Akit kit. Iɣ ak iɛerḍ ljid ifullusen ɣ ufeckur ad gin kraḍ. Tifi. Manzat. Tifi lana dif d lefwar iẓɣurn ila tentmnad. Akka. Isers-ak-d lluz islin. D liqqam n tznit iɛemmer-ak-d lberrad. Ifreḥ inna-yawen a leḥbab ccat s ufus ad ula wada. Akka wad. Ssin leḥbab neɣ s ufas iduz lmada. Nnan-a ixlef Rebbi fi ljid lxirat. Ssin leḥbab neɣ s ufas iduz lmada. Nnan-a ixlef Rebbi fi ljid lxirat. Ssin leḥbab neɣ s ufas iduz lmada. Nnan-a ixlef Rebbi fi ljid lxirat. Ssin leḥbab neɣ s ufas iduz lmada. Nnan-a ixlef Rebbi fi ljid lxirat. الله. الله، الله، أما غ الجيد الجدايت ور اس ترماي نتي. الله، الله. إگ أدرار إبرين فورن ف وكرميسي. الله، الله. إغ نشا تيفي س راز الجيد أفولوسي. الله، الله. تامنت د وودي د ليدام لان غ فاروزي. الله، الله. سرس د أودا عبد الله مانشك أيغ إلا. شي لحباب الصوف سيد وزمان. وا عبد الله، وا عبد الله، سرس أودا مايغ إلا مانشتا. أكا وا الصبح ربي عباد، سرس دار الميزان. إلا تلا الزردة وفولوس أبلدي، يا ور إسخن إلدي. قضيغ اس. ماد ياغ أيفكي ميدن اد سيرن؟ نكي. أوهو يا أحمد، غير قاور. نكا راد أك فات سيرن. أسيت بلاد عبد الله. بسم الله. الله، الله. بسم الله. أحمد، سل إلا تشت أفولوس أمليل. ها؟ بسم الله. تيقنات، بسم الله. بسم الله. تاطفي. تيمي. أيخلف ربي. أفلاك يخلف ربي، بلا خليفة الخير. يا تفوت الخيرة. ماشي دا. أيوا شتاتا؟ أيخلف ربي. سيدي ولا كي؟ ولا نكي. أفلاك يخلف ربي. أحمد، ولا كي يوزاك؟ أحمد، وا أحمد. ولا إنا ودي نتا. ور اس تشحا تيسنت ولا تخصا. أيف ربي الصحت إ تفاسين د إضوضان لي سنوان الخيرة. وا أحمد، إلي الحالت نك. هان إرقازن زود إدبيرن اد كان. وانا يفين تبعان ت وياض. أوهو يا صالح. إرقازن اد كان زون د إكدار، وانا يعمرن إسن س إغمران، وانا ور تا يعمرن إف إمي ن العين ار تعمر. الله! إغ ور تسيغ ار الطاجين اد اغ نبو، ار دارك سفرسي أكايو. كاتينا كان أيت تمازيرت. كاتينا كان. نكي غ كاشيغ شبعوغ، ار د يي تلكم تيمي إغمران، أيرحم ربي أنتي ويلي موت شبعان. د أركاز اد إغ ينغا، أيتكفل س تمغارت د تاروا. كاتينا كان. ياخ تنيت أحمد القرال. هيا تنسي خلف بابي كنوان. أمين أعبل. اجداس. أيوا الشي أحمد. تيقن أحمد. ماد وكان تسكرت هذا؟ تميمت اد فوت تيرمت، ما س اك نان. سفلد اغ إمي تميت اد ديس تشت إضوضان. أراك بدا تينيغ، هاتي تميمت اد في د وفوس إنو. شانت. نكي لا يتشان. تاخن زلا ستن أحمد القران. أو هاي ديك أحمد القران. أر نزر ما را يرمي. إزداس كسن، نغ د أموش. تمونت اد في د وفوس نم، تمون الزلات يرزاقن ديمينو. أحمد القران. أر يزنز أزعطوط، أر يدساغ والي تيسغان. إساغ دياغ. ما تغونا؟ نكي، نكي، نكي. أوف، الزميتي. نكي نايد. أمدرا، تزرد كرا؟ واحلي، تكمل تبزين لي. يروا ساعة بدخت هادي سكورة تجرد. أسول كرا ن تمزين د وسنكر. زعما وراك مقرد غير نقرد، كرا ن تميتار، كرا، كرا. أوان كيتصرمي. تشا سنات العبرات ن تمزين. ور تا نزريت. إستنتاك ما نسكر. د ما يسكر ربي. ما دا وا نسكر نكي ديك وكان. إما ربي يخلق تيلي تنا تفرد كان دي تجرد. نيري نكني نقرت غ تمزين، نيري ور غ فارينا. يروا ساعة بدا إساغ توكرا مان تيكليتا. أيوا ما را نسكر؟ Hattin gabelt. Inna tjrrt tḍfart gis mnaṣṣa. Nekk ad dduɣ ad gablɣ ayda-nu. Waxxa, waxxa a lḥajj Ɛetman. Sik, sik, sik. Sik, sik. Tgawrt a ttajr Ɛetman a aylliɣ tcibt ar gik tṣṣay imẓlaḍ. Tili tjrrad n urɣ d nnuqqrt. Sik, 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 sik. Bismillah, bismillah. Ha kra n temẓin. Ha, sul d as-ngarra. Bismillah, bismillah. Sik, bismillah. Sik, sik, sik. Ha, lɣellt usggwas-a. Arwa, ar aɣ imik urɣ iɣ illa. Nɣ nnuqqrt, nɣ ar tutiya. Sik, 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 sik. Tuckit-d a Ḥmad ar igran flayyu. Tamẓgt n zi. Ar tjrrad! Lxect! Hati, hati, hati! Lxect! Nnuqqrt nɣ urɣ, ɛmmrɣ-tt s iɣ d iwiɣ tayya. Ddhban! Ur ssnɣ ma iga ɣa iḥrec bɛda. Ẓr, ẓr. Ara, ara. Ara, za sul, ara, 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 ara. Ma iga ɣada? Q tumẓin lli kad. Ẓr, ẓr. Cabba yak ur mrksn ddkra. Nkni a mu mrksnt a Ɛabd. D mi gis kra ma ismrɣan? Wa Ɛabd. Nekki ur nɣin ẓriɣ yat ula ra t-ẓrɣ. Ilkic-ad iqqen-aɣ ar nṣṭma. Zeɛma lliɣ as ur nfa leɛcur, ddin Ṛebbi d Ṛṛsul, iskr-aɣ tin. Ayyah. Waxxa. Ḥmad Lqerraḥ. Wallah, tumma wallah a ljmaɛt. Ay afullus-ad lli icca, as ar t-ifra s aylli ur iswa. Ka wa ihdu Ṛebbi a Ɛebdellah. Yan iccan kra icca, t-iqqen imensi ifssa. Yan t-iswan d waggu-ns, ikmc-tt i tasa-ns. Kiyy ɣaylli ifka Ṛebbi ifka-t. Icca. Ad t-ig Ṛebbi d leḥlal i Ḥmad. Ixlef fell-ak a Ɛebdellah. Iɣ iyi-tsafɛat, illa leɛbar yaḍn a Ɛebdellah. Is is d yaɣ wa? Manaw leɛbar ula leɛbarat? Iɣ ra igar zud wi tgam, ɣar ajj-t-in dar kul id awd isers yaɣ. Hati ɣikad as tgit amrun a Ɛebdellah. Ur tgit lmusafiɛ. Lliɣ njerreb tawalt izwarn, iskr-aɣ tafra ifra. Ɣilad lliɣ nssn trqqisat-ns, hati ur ad aɣ sul icn tiklit yaḍni. Ḥemmus jerreb ka. Wa Mbark! Han lmujarribin d willi d yaɣ ay ittawi wasif. Akka wa ihdu Ṛebbi a Ɛebdellah. Uggar n ɣikad ay idder. Waxxa a sidi. Iɣ ka ur nfuqq lal, tackit-d ɣ kra tra. Mamnk ad daɣ ig leɛbar-ad nkka? Tamam, irxa. Ufiɣ-t. Manta? Ad as-nrar tili-ns, namẓ dar-s ayda-nɣ. Nkffi fell-as ɣaylli tcca ad t-ifru. Tnnit tcca tumẓin d farina. Imma iɣ as-t-nrur tjrrad-as-d tan urɣ d nnuqqrt azekka. Mar. Man ma ula ma. Wahya. Iqqen-aɣ ṭṭmeɛ allen. Wa Ɛabd. Zayd swingem, azekka ra tssnt ma s-nenna. Lḥajj Ɛetman. Wa Lḥajj Ɛetman. Meqqar iyi-tutit ɣ ussan. Awin dari xetta. Tesfelt-iyi tiklit-a. Sawel ka, sawel ka, imma ɣwad isker-aɣ tin Jeḥḥa. Ur rad as-nrar tili. Ma ra zza nsker? Ar as-t-najj dark ɣi, nbbi fell-as tumẓin d irdn ula asngar. Aya iɣ ittemmet nekki. Iɣ temmut illa uqebbal. Ar as-t-illuḥ ɣ tagant ccin tiḍan. Imma iɣ as-t-nrur nttan tjrrad-as-d kra, ra nttucmat xetta d ula xetta. Manik za, d ma ra nskar azekka iɣ gis ur iffuɣ umya? Ha! Ajj-n tugert ula ugrɣ-k a Ɛabd. Ar am as ntfukk azekka ifad. Rad dars nft azekka ar tigmmi. S wallen zgwaɣnin. Lḥanana a ur tili. Nga-as taqqayt. Wah, taqqayt akk? Ih, ar d-isers ɣaylli yumẓ ɣ tili. Lbalak. Tjrrad kra ɣaylli s-inna, hati tfukka. Ur tẓrit ula ẓriɣ amya, hati bɛda numẓ ayda-nɣ. Ur aɣ-icemmet, ur t-ncemmet. Ur aɣ-icca, ur t-necca. Aqqa tfulki. Hiyya azekka, ad nseqsa mani ɣ illa. Taẓu i wal-nɣ ikelli s tnnit. Acku kra s ad tɛdalt awal igar, is akka iqqel argan. Hat tinna lḥajj Ɛetman. Ma ra yini ula ma dars illan ad t ittini. Yan g imiran a mma-ina aɣrmi, cc zwar gis tiyni. D yan g imiran sgar nnit ad am icc lluz, cčč-as afrẓiẓ. Ɣad iggut a Ḥmad. Nqqen ɛawkan imin s tadkmit n leḥlal, d uɣrum d watay. Yuf ur a wudi ɣ lqubbat n lxetlat. Llahumma limḍerraḥt ula d tumẓin d lefḍaḥt. Wa mma-ina. Han urmeɣ d lqum-ad, xttan ula xtad. Afeɣ-n yan mmu imeqqur uḥlig, iɛmu-t ṭṭmeɛ. Iga zund ayd illi tamẓ n tammurɣi. Tanna yumẓ inna ur tad xetta. Irẓm i xetta, yamẓ xetta. Irẓm-as, ur sul issen manta ra yamẓ, ula manta ra yuɣi. Ar zrint i wučči, ur sul ica ḍḍɛaf, ula d jji. Igni lemma bla imensi. Ḍḍerbat ur skarn inna mma-ina aggu. Ur iga uṭemmaɛ abla lkeddab. Waxxa. Hada afullus n ɛbel nna ittas ɣikan. Ran imir ag ktsan, tskert-asn leɛbaran. Hax ta tezri bla yas s tabɛat aman. Yemma-tin Tajerɛabt d lḥajj Ɛetman. Ma s ra s-disn tfukkut iɣ ak ferken. Ameṭṭa. Manwa, max willi ddar labas, ra gisn tɣama tsumeṭṭa. Wallah waxxa tallat idammen s iberṭṭa. Ma s ra s-tzadisn tfukkut? Ḍḍerbat. Yat ad ur tilwis yat. Awsik a kemmi. Ur sar tessikit imkelli wala imensi. Numen s Rebbi hayyi. Ha. Wanna gimi ṭṭɛbarn ti izwarn, ṭṭɛbar gis kemmi takfẓin. Bismillah. Iɣ tnnit Ḥmad lqerran. Itcaw cicaw. Afullus ɣ unck n taḍḍilga. Ifta. Iskra ɣ wattalli ubaɣu. Wa Ɛbellah. Mammu wa trit taɣennant ula timdayin? Wanna yak iskern gar. Ajj-it ɣar i ddunit. Ra sers tekkat ar kiɣ ur igi ɣid ula ɣin. Dar ttinin wanna imdin lmendaf. Aɣar ad as-tamẓ amucc niɣ aɣerda, niɣ ičča ɣaylli gis iga, niɣ tumẓ nettanit. Awala ɛeddak ɣikan igan i wanna iḍfer gar larya. Awa ini tissi Mbark, lli tt-igennun gar tigni, fruɣ-t nekki. Wa Mbark, wa Mbark, Mbark. Ur da ɣikan, is a swingimɣ kra n tadyutin xetta. Bumḥend, ur irxa ad t-tɣit x tnxar. Acku ar ittmuna is walag d asennan. Illa leɛbar yaḍni, ur ad tinni tama Dda Ɛebḍella. Adda ur ig ɣ ifullusen-inu. Uhu ya, tiklit-ad, aqlil ara ig lḥal. Aqlil n mitu? Win Ɛebḍella? Qqar kullu teftit i tgemmi, yak Ɛebḍella illa. Nekki daɣ, is is k-id yaɣ? Ad slaḥgeɣ afullus i tudit, zaydeɣ-as aqlil neɣ taqlilt. Is aɣ-d yaɣ? Hati taddurt-ad, ur a gis texser tamya. Ad as-yadl ur tekt baṭaṭa ula tinafi. Ula tebbit-n fell-as xizzu, ula tirkmin. Ma rad as-zagɣ? Imikk n zzit, d yat tẓalimt ɣ ufella, d imikk n texsayt. Taxsayt uhu, llurz d kaḥlig-nnes. Maxa ra z-ttuɣ tin texsayt? Ra nsanf taxsayt. Gas yat tmiṭct iɣ tella, iɣ ur telli bennaqs ula nettat. Ukan ilmma din tɛakudan ra ken gis sferrjeɣ. Mac wellah, iɣ ur tjejjemt amya xtad n ddurad, ur ak sul ttabaɛeɣ ula ra d-srkitta. Wayenni wellah ur ngi-t nessa. Ɛebḍella, saɛfa ka? Haye. Akked Rebbi. Ma tgam i Rebbi, d ma ɣa tsaqsam? Ḥmad, Ḥmad. Ḥmad, Ḥmad lli, madam iga. Argaz inu, ad awen yajj Rebbi tarwa nnun d ma darun iɛzzan. Ma gis isaqsan? Inas Ɛebd. D lḥajj Ɛetman. Inas gmas uḍeggal, inas ɣar ttajr Ɛetman. Netta yessen yadlli. Inas illa ɣin, ɣras, ɣras. Uhu, bḥra yeffuɣ. Idda ad iẓẓal ṣṣubḥ ɣ tmezgida. Ṣṣubḥ, tizi-yad, ḍḥer ad iẓẓal lɣwad. Cct. Iyyih, ṣṣubḥ gis ar t-izwarn. Max ur tesfelt i lḥadit ad iggran? Uhu, ma t-innan? Ur awd ssnɣ. Yak ur t tḥtajjam ɣila, ɣila, ɣila. Hati illa ma d as d iqqran. Iɣ as tḥkmt i Ṛebbi ɣar, ɣar as d, acku ar sul ntɣawal. Iɣ ẓran am ar sul ntɣawal, illa ɣin ma d as d iqqran. Yah Ṛebbi illa. Kelluz. Kelluz. Hati. Aydi. Aydi? Aydi, max ma yaɣn aydi? Fskaki, in as ad as d iɣr. Zayd a Kelluz. Ɣr d i dadda-k Ḥmad. In as isaqsa gik Lɛerbi d mit a illi Ṛebbi? Cawr, cawr a Kelluz. Cawr. In as Ɛebd. In as, in as. D Ɛetman. In as Lḥajj Ɛetman. Zayd, ur a tsflidt. Allah a gma ar ifta. Ɣil tẓrmt. Icaṭr iyi Kelluz inu, a yi t iḥfḍ Ṛebbi, s as tfun ccaf ijji. Matta ɣilli s nit tgit as t i Ṛebbi? Uhu, uhu, ur d nekki, Lḥajj Ɛetman, am iga, iwis ultma-s ay igan, matta ɣilli s illi nit Lḥajj Ɛetman? Xelḍent as, ira d am inna, xalti-s n Ḥmad tga taḍeggalt i yat ultma-s n ɛemmti-s n gma-s n yan, matta ɣa illa, Ɛebd? Ih, ultma-s n xalti-s lli s tnnit ay igan, nettat ay igan. Ur nttaḥal, ur nttaḥal, ur nttaḥal. Iɛdel idammen a gisn isaqsa yan. Ma mu t tram? Ɣanit idammen. Iska maṭlɣ as, nniɣ manik ur d manik a gisn nseqsa, acku mack ad as nekka. F Ṛebbi. Isaqsa giwn lxir. Hati, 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 yucka d nit. Sir, ad ak if Ṛebbi s alafan. Issen ma isker. Lḥajj Ɛetman, Lḥajj Ɛebd. Merḥba, merḥba. Kecmat, kecmat. Merḥba, merḥba. Kecmat. Bismillah. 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 Isgam iqbil. Berkat, berkat, merḥba bikum. Bismillah. Kcem a Lḥajj Ɛetman. Kcem a Lḥajj Ɛebd. Merḥba. Bismillah. Merḥba, merḥba. Bismillah. Merḥba. Bismillah. Berkat. Bismillah. Ma f ẓad zzit a Ḥmad x Kelluz? Ad as if Ṛebbi s alafan. Ur inna Lḥajj Ɛetman. Ma s ak za inna? Inna yi Ɛetman ɣikann iḥfan, bla Lḥajj. Nniɣ a gma nekki man Ɛetman. Nniɣ yak ur d iwis lli n xali-m n tgemmut. Mac ɣwann immut. Ad t irḥem Ṛebbi. Imma ur ak inna imun dis Ɛebd? Inna yi t. Yan Ṛebbi a illan. Mac ula nttan inna yi ɣar Ɛebd. Ur inna is d iḥujja. Uhu, nekki lɛumr ak ad kkiɣ. Iɣẓan lklb, ur ta d ḥujjiɣ. Uhu. Manik, zund lḥijj, zund lɛumra. Lfayda, tkkit d lmaqam-an, tuddut lfarayd, tuddut ssunayn. Mla dis iḥrc, icrmḍ, ar a yini d Lḥajj Ɛebd. Aflas ur tawit, aydi kayan. Ur issen lklb ma igan iḥujja-d ula ma t ur igan. Ajj aɣ a Ɛebd. Lḥajj Ɛebd, Ssi Ḥmad a t innan. A weddi Lḥajj Ɛebd, ml iyi a Ssi Ḥmad. Zayd a takmmi, awa squrrit nti d gigi, zayd lkmanwal. Tajt irgazn ad jemɛan, ɛmr-d, ɛmr-d ya lbrad watay. Uhu, hati iska riɣ ad ak iniɣ, ɣr i Kelluz azn t ad yawi kra n sskkar acku ur sul ɣinn illi. Uhu, uhu, ur t nra, uhu. Ur ssiḥilm ixfawn nnun. Ml iyi a Ḥmad. Is zeɛma iɣra ak d wiydi ad? D inna yak Lḥajj Ɛetman d Ɛebd. Lḥajj Ɛebd, Lḥajj Ɛetman. Inna yi t, inna yi. Max ar isawal? Mac ur a bahra itferraz awal. Ɛetman ar as ittini hata, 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 hata. Imma Ɛebd bla Lḥajj, ma s as ittini? Ar as ittini dar d iṭṭa yuxsan. Ṣafi, nekkin ayan. Iɣẓan daɣ lklb. Ra t id tezzenzt, mecka a gis tḍalbt. Wa Ɛebd. Mi kiyyi tsɣit tili, nekk aydi. Uhu, nsɣa tili s sin, a nsɣ aydi s sin. Ḥmad, mecka igan ad tig wiydi ad? Awa ɣwad ra iɣlu acku. Acku mit, rẓem awa ka imi nk teqqent. Iɣẓan ak a Lḥajj Ɛebd, sawl ka sawl. Uhu, iska kṣuḍɣ ad didi tẓi temɣart. Acku iɛezza dars, dar bedda fell-as trḍu. D iḍ ar ittɛessis, azal tanna s tituzent ar t id itteqḍu. Kiyyi ɣilad ajj larya n temɣarin. Ḍalb ad tigns, tamẓt tiɣrad-nnek. Is kullu la ḥiḍan. Mecka gis trit a Ḥmad-nneɣ? Awa, ma rad ak iniɣ a Ɛetman-nneɣ. Iɣ gik ḥecmeɣ d ur riɣ a k rarɣ, fk-iyi gis 15000. Inza, g-as tagwlilt tawit-t-id. Ay, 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 cewru ɛebd. Min? Durt tagardurt. Ḥmad-nneɣ. Inza, zayd awi-t-id. Hiya ula ɣwad ifta. Zayd awa awi-t-id. Zayd, zayd. Ha turta akk ctamber mamnk as rad daɣ tfukku txetta. Aqlin, hati inwa. Hammam, terxa. Ljmaɛt ad illa, ljmaɛt ixfawen-nsen. Xtad a Ɛebdellah, rad tg isn ɣ wanɣa. Mlat-iyi ya Ṛebbi ma tga, as tessnawrt ad yucka. Amẓ, amẓ. Gin dark xta. Han kra igattin gitneɣ dars yat teglayt n tfullust. Yak i Ṛebbi ka da illan. Ya, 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 ẓer. Idis axurtum-nt. Hati-d a Ɛebdellah, aqelmun akk aɣ t-giɣ. Yak ur tɣalt is a gikn ḍṣṣaɣ. Izza is kwn id yaɣ? Mlat-iyi ya Ṛebbi mamnk as a nɛebr i ɣwa d ma tga teglayt-a. Hat a Ɛebdellah, taglayt-a nnaɣ tella lḥakiya. Bsat, bsat, bsat. Ḥmad. Ntta aya. Zayd, zayd, rẓem-as-d. Imma lḥakiya? Lḥakiya ar necc imensi. Nna ixlef Ṛebbi, ɣakudan, tfert-aɣ ma s a nettini. Zayd awa zayd, rẓem-d i waccan ur t-id ixli. Ḥebbu taglayt ɣ uqelmun. Waxxa. Ad awd-ig igun ig Ṛebbi sslam. Is teccam a tarwa-nu? Is tcebɛam? Awa nik rad smanniɣ ad teggwanm. Necca alliɣ necbeɛ. Imma baba, is as tbeld wins ma icta iɣ d yucka? Baba-k a yiwi, ra immensi ɣ dar wadjarn. Dar min? Iɛreḍ-as Ɛbel netta d irgazen. Ganin imensi ɣinn ra icc. Is teccam, awa nik rad tgwnm. Waxxa a inna. Izd a inna baba, yufa daɣ kra n twuri mi yettala? Uhu a yiwi, tizi ad ur ta. Mani zɣ a ittafa lxir alli ncetta? Nga daɣ a inna ɣikelli s tinka. Ya a yiwi, ɣikelli adlli. Ka bab d tiymi, mac bla tawuri. Ma zza isala a inna, mani ɣ a ittafa lxir alli ncetta? Iɣ ẓran a inna, lxir alli ncetta kullu tigirayn, ma s a t ifru baba? Ass-nna d ur iruḥ baba-tun a tarwa. Tessnem ilem ma izdeɣ ass-nna iferru tilli kullu zrinin. Smit a inna. Silmen-s a yiwi. Nekrat, nekrat, nekrat mani ɣ a teggwanm, zaydat a tarwa n waddun. Zaydat a waddun. Allah. Wala inna weddi thiyya tiremt-a, tbark Allah. Imma lḥakiya? Hala, ad ur tettut lḥakiya. Is kul ssirden midden ifassen-nsen a Ɛebdellah? Yah i Ṛebbi. Awa, sersen afecku-nna tackid. Tcekki ust a nedɛu. Izza is k id yaɣ? Mamnk a nedɛu? A nedɛu, as-t fell-ak ixlef Ṛebbi. Amin. Imma. Ssurfat-iyi a ljmaɛt. Iɣ ur ta nedɛa riɣ ad iniɣ yan wawal. Awal igan manik a Mbark? Ar ttinin, iɣ iga umeddakel yan tamment, ad ur icc ɣ yat tiremt. D max ca ina inna yan iṣebren aḥ, iɣ as bedda tnezzelt. Tɣẓant ɣ ma s tennit a Mbark. Ma neg as iɣẓan i Ṛebbi? Mlaɣ-tt kul issan nɣwi. Nekkin a brik ar at-inna. Yak a Ɛebdellah? Yah a gma Mbark, yah. Ɣaṣṣelli necca ɣid ɣ dar Ɛebdellah, ɣ tgemmi ad nit, afullus abeldi. Illa, d mit sul a gma Mbark? Ɣaṣṣad aqlil. Ula netta illa. Ur ma ncṣreɛ isken ɣikann a aytma. Ameddakel-nnek ṣṣaḥa, ur tt-lxṭiṭ. Mad ukan trit ad t-tinit a Mbark? Iɣ tekcem tawalt iɣzi, ffuɣ gis turrut, hati ur aɣ d-yaɣ. Yak a Ɛebdellah? Yah, iɣẓan-ak Ḥmad, usawal ɣ ufella Mbark ur aɣ d-yaɣ. Awa sidi, iɣ tram a neg ayt wabadan, imensi n ɣaṣṣa, ad ur ifru Ɛebdellah ula iṭṭerẓa gis. Sawel a Mbark, ayenna f temmrḍ a ljmaɛt, han gar ka gis ittinin uhu. Imensi n ɣaṣṣa, ad ur ifru Ɛebdellah. Ad as nefra tigi uqlil s lxeḍrt-ns d uɣrum-ns. D nekkni a neg tawala i lxir-ad. Ɣaṣṣa dari, ṣṣbeḥ dark, asekka dar waya. Ad ur naddar ɣ ɣwa, neɣ d ɣwa. Awa hiya ad as neg takeccuṭ. Wanna tiwi ifru-tt. Manik takeccuṭ? Imma iɣ am daɣ tucka a Ɛebdellah? Ma ur iɣers tiklit-a? Tudaɣ! Maca git illan. Manwa? Iɣẓan Ḥmad. Awa issent-awen ma tskarm. A fell-asent txaṭr. Wa Mbark. Tanna f tmcicka ljemɛat. Nekki yan zgisen. Tan tskert neɣ qbelt? Nra-tt a sidi. Nra-tt, a ng yan n midden. Ya. Ya sidi, ya. Imma kiyyi a Ḥmad, is tqbelt? Manik ɣila qbleɣ? Hiya, aqgag a yugger midden tɣer tiɣwal lli ttebbin iguya. A tt-igan tkuya n-gitneɣ ad d-awk yat tglayt n tfullest. Nekki hat inu. Wanna dar ur tella, ifru lxir-a. Helli, nekki hat inu. Ha baba-s. Sul tin tfullust tabeldit. Hati. Manza tin Kaɛbellah? Ih. Hati, sul tin ṣṣbaḥ-a. Ya Ḥmad, sers-aɣ-d i taglayt n tfullust a stt-nẓer, neɣ d ad tefrut imensi. Awa, awa, awa. Awa ma rad awen-ttiniɣ. Taglayt n tfullust tizi yad ur dari tella. Igellin. Ula skreɣ adli s leḥsab-a. Hiya tefrut imensi. Iɣzal-ak. Mac. Mac mi? Ur ta akk tufit a Mbark, wala kiyyi a Ɛebḍella. Mbark, zayd sul imikk n lḥakya, imikk n lḥakya. Wah, manik s ur ufiɣ a Ḥmad, d manik s ur yufi Ɛebḍella? Hiya kiyyi ur tgit yan n midden. Kunni teldim taglayt n tfullust i yan. Ih, ya, hati. Hati. Awa, tẓram jju kra undarru n tfullusin kullu ttarunin ṣdarnin bla fullus? Ha ma ɣaylli s ak ttiniɣ a Mbark. Mac, ur jju tnnit a Ɛebḍella i Mbark tin. Zayd a Kelluz. Zayd ɣila ɣila. Tɣerd i lḥajj ya Ɛabd. Ini-as han tililli kra ma d-itjerrad bla ɣaylli tferd ur illa. Zayd, zayd, ɣer-as-d ɣila ɣila ɣila. Hayyi qqleɣ sers. Zayd! Zayd a Kelluz! Zayd ɣila ɣila ɣila. Hayyi qqleɣ sers. بسم الله. بسم الله. Hanna tigm tussna kayad. Nssn ma illan a lḥajj. Hak, sellm f baba-m. Ini-as isellem fell-ak Ttajer Ɛetman. Waxxa a lḥajj, ad isahel Rebbi. Amin. Ay ig Rebbi lɛwan a lḥajj Ɛetman. Ɛabd, nekki terẓa tili ad agayyu-inu. Ɣayann a friɣ ad d-tackt ay tlekmt ɣila ɣila. Hayyi, ma yyi trit? D manta fell-ak icqqan a lḥajj Ɛetman a fell-a trexxu? Ɣriɣ-ak adlli f ɣad n Ḥmad lli. Mac ɣila iɣ ak ur nfeḍḍel yat ɣ tili, ilwas is ur nḍiɛa wiydi. Hiya beɛda nfeḍḍel kra. Ya. Manik ay iga? Max ur ak-d-iɣra? Iɣra-yi? Ma yi-d-iɣran? Uzneɣ-n srk Kelluz. Ayd-illi nsɣa. Max ur ak-d-iɣra? Uhu, nekki kra wiydi ur iyi-d-iɣra. Mad a wa ttinit a Ɛabd? Ur d Kelluz ad ak-d-iɣran? Uhu, ya weddi. Mla d is iyi-d-iɣra. Yak ur t-imun didi. Yak ur dis temmezrit? Ur k-iẓra neɣd ur t-teẓrit? Ur awa zemmezriɣ d yan, ak ihdu Rebbi a lḥajj Ɛetman. Hataya. Mit? Ar nqqel s Kelluz ar d-yurri. Iɣ d ur yurri, hiya taberrant yaḍni. Ar teslit? Sfeldeɣ-as. Waxxa Ḥmad. Rad awen daɣ mleɣ yan lexbar yaḍni. Manawa lɛbar daɣ dark illan a Mbark, a Rbbi awddi fis. Hati taddurt ad ammam illa. Manawa illa ula ur illa, Llah ablis kid ɣ-nna-yaɣ. Ahya tawi, ad awn iniɣ, as-tn dar ur tsigil mzgzawit nɣ tnwa. Dan ur id srun-yaɣ. Hata ur dark ulla dari. Hata wa Rbbi dars a iga lḥal. Irad as a sidi inna daɣ nnig imensi ɣ dars ɣassa. Ad aɣ iɛarḍ. Acku hati tigirat ad yuki-t-id lḥal. Ikseb a sidi ifullasen, ikseb lqnayen. Utawal ɣ ufella Mbark. Bla ar tent-nserwat, ula ar tent-nzuzzur a Ɛbella. Annay Ḥmada daɣ nnig imensi ɣ dars ɣassa. Maca tneẓḍemɛu. Lxḍert, d lfakit, d sskeṛ, d watay, d uɣrum dar lejmaɛt. Zeɛma, ɛessas n tkeffel nekkni. Ifuɣ-t-id ccek, is rad aɣ ur inna uhu. Aywa. Ma s ra s-d-nefru nekkni, iɣ nkull nga lmunat. Ma ra nza sul gis ig ntta. Yat tkerjawt d userɣu n takat. Hiya, isem-nnes nit sul ntwaycmat. Ina-s Dda Ṣaleḥ. Uhu ya wa Ṣaleḥ ula kiy a Ɛbella. Iɣ isella Ḥmad i lxḍert d lfakit d madlis kullu nna, ira t-iɛmu ṭṭmeɛ. Ira ittar d iɣer s kra ufullus neɣ d kra n tfullust. Tamam! Is kun id-yaɣ, iɣjan da a Mbark. Ra t-innig ṭṭmeɛ, neɣ aylli rad as-d-nawi. Necca-s afullus, neɣ da tafullust. Awa Mbark yaxi. Irwas-it is taddurt ad as-tju tufit. Ar ittini kra, ar ittini kra. Hati ɣetta, ur gis a nettxaṭer, ula nqemmer. Mazza daɣ gis? Gis a sidi ḥenna uḥnin, ya ufullus neɣ d yat tfullust dar Ḥmad Lqerra. Ira gis itebbi, ar ittawk Ɛbella ɣ ikelli hlira. Iɣẓan, iɣẓan, iɣẓan. Tura sul gis iɣama lḥal. Iɣẓan, iɣẓan, iɣẓan. Yac kid ya, ɣana gis. Awa, ha lfakit ɣ dar yaɣ itsis. Lqezbur, d lmeɛdnus, lhemza d turdasim. Ra izzawi ɣa alutim. Is kid ya? Nekki lxḍert. Aslawi, d xizzu, tirkmin. Timiṭac d uẓalim. Ɛafak a idder. Nekki zɣ dari, 10 tnugal ufarnu. Sulti irdn. Akka ssrbeḥ Rebbi a weddi a Dda Ṣaleḥ. Aha, aha, ya Ṣaleḥ ula kiy ya Ɛbella. Ixaṣṣa-yaɣ ad as-sul nẓir ad inan, ar da itnuni, amam, ad ten-id-ncemmet. Mamnek? Hati ɣwanna igar n tineftas-anu. Wayenni, yaɣ-id sis. Wayenni ɣ teskrem ayenna s awen-nniɣ, iɣ fell-as ur tleɛbem ba mferrej. Kullu ɣ inɣ n tufam aqejjun-a. Tnakreḍ. Wah, zeɛma aydi-ad. Iɣ a iskar nnas as inna-yan. Uzneɣ turta illa ma iswingem neɣ ma nannig yimekli. Zrin tizwar, zrin takẓin ur tad yurri. Imma yad la lḥaǧ Ɛetman, iɣ a sul srit itelli ur ta yufa. Ha? Ma kis tṣan? Wa, ad ur ngi serdan ar tasgan. Iga-t lḥal. Nugi-t i leḥlal, ar nsiggil s tin tili i tjerrad n wurɣ, d widi isawalen. Issent-ak ma ra nskar d lqerrar ad lli iga Ḥmad. Kra s-tennit a lḥaǧ Ɛetman, ra t-nsker. A sers neftu. S mani? S tgemmi. Aywa. Nekk ur dari kra ma d-istini ɣ abla mri uzemmur. Manik? Taɣellabt. Akk. Ranna-s iɣ uqura iḥḍuɣ-t-in. Ad k-ifuɣ. Sslam, ur ta inna wa ɛalaykum, nfas lhakum. Lḥaǧ Ɛetman. Issent-ak ma teskart. Ajji akk akurayan, nekki ka gis isthennan. Ay sxir Rebbi. Rad ismun ɣ yan mennawt lmliḥ ɣ iɣejdis-nnes. Abɛda issen ma da ijemmeɛ. Irar d ilemma aylli as-nefka. Irri-t niɣ ur ira. Ma s-tennit? Tufit-t. Anftu. Is nefta? Ay amu Rebbi a niɛman. Isgut butir tawizan. Iɣ tnit tennit. Ziɣ d ṣṣaḥt ur tsul iriyan. Max ur tessent lqist n ɣwali zzenza-naɣ ɣu? Uhu. Ar ttinin ɣad izrin, Yan urgaz dar snat tfunasin urunin. Kraygat zik ṣṣbaḥ, tẓẓg tmɣart-ns. Tessanf imikk n tkfayt ma s a ṭṭf ḍarn. Tessendu ma d iɣaman, tga s lqiyas-ns n waman. Tasi gis yan uraw n tudit i imsṭṭirn-nsn d ma d cttan. Tciḍ-as zi lma yat tbuqalt uɣɣu iṣfan, iḥellan, iffuɣ lɣecc d lḥram. Zeɛma ur as-tesgut aman? Ɣikann a iga lḥal. Yawi-tt ssuq, iɛemmer-tt gis gr willi izzenzan. Ma s ad ittawi imikk n ssekkar d yan sin waqqayn n watay n wazzan. Izzenza-tt za? Wahli, ɣ mani? Iwin-d midden ixuba ɛemmrnin s uɣɣu, xelḍnin d waman, zzenzan sɣan ur tawdden tizwarn. Imma netta? Isummr-tent ɣin aylliɣ zrint takkẓin. Iruḥ di lemma s tgemmi bla ṣṣulḍi. Uhu. Idda dar yan lfahim iseqsa-t. Inna-yas: a weddi, ha ma yejran d ma yejran. Inna-yas lfahim: acku ɣ willi ssaɣnin dar ɣ willi ɣeccanin, ur darsn abla lmal n lḥram. Ukan ɣ winna ɣin iggutn. Awa ur nessgut awal iɣ nefhem lmeɛna. Hati ur iyi-d-yaɣ. Mani tɣawalt, ɛad ik ḥra di ttimam lejmaɛt. Is ḥra di tkri? Yak tennit-iyi aydi beḥra d-yurri. Aydi yurri d yad zeɣ kamlli. Awa lliɣ d-yurri weydi, rad t-ḍfrn aytma-s Ɛetman d Ɛabd. Ii, tuɣ akk lbiɛ n weydi. Aydi inza s ma ur iswa. Kemmi ɣar iɣ d-yucka Ɛebḍella, tamẓ dars kra d-yiwi. Ad as ur tinit a ixlef Ṛebbi. Arf-iyi tajenwit lli. Waxxa. Ha tajenwit. Imma ɣilad mani trid? Rad t-id-ka kemmi. Iɣ d-yucka Ɛabd d Ɛetman, in-as ɣil rad d-yurri, iwi yat tuzzalt dar umzil, as tt-id-issefrs, ma s a iqqers ya ufullus. Ha yi ddiɣ. Mayna, ɣaylli s-nenna. Aḍemmaɛ ad as-ten-d-icettan d bu tkerkas. Yallah, qsas. Bismillah. Ma yetneqqaren i Rebbi? Ɛetman! Lḥaǧ Ɛetman? Ur giɣ lḥaǧ, ma xma d amin ar kkiɣ ti. Ula nekki ur t-giɣ. Ɛabd ɣikan, lɛumr ak ad kkiɣ. Wak, wak, ma yejran? Illa ɣin Ḥmad Qerran, ɣer-as-d. Uhu, i Rebbi, beḥra yeffuɣ. Mani mu ihwa? Dar umzil ka as idda. Ɣil teẓremt. Kecmat beɛda meqqar d lɛar. Lḥaǧ Ɛetman, ma ɣ-tgit aqbil? Ɣwan giɣ-t, ra sers-n qqleɣ ɣid ar d-yurri. Is beɛda ihenna lḥal? Ihenna, is ka darna kra ma d-isentini. Hati, hati yucka-d nit, ur kun akk imerret Rebbi. Netta daɣ imerret-n. Ɛabd! Ɛetman! Hakka wa hak, hak. Is d kemmi ur darm aqjun ma yettinin meqqar d lɛar? Yucka-d dari, iwis n xali-s n gma-s n ɛemti. Lḥaǧ Ɛetman d umeddakel-s Lḥaǧ Ɛabd, ur tẓart ad tneckem s tgemmi, tɛemmreḍ-as lbrad n watay. Hat ya weddi, nniɣ-asen kecmat ur ran. Ar iyi-temmalat, ɣika da ibedda teskart i tawjanu, d wanna dari iɛezzan. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ma da tlhit a waccada? Akk akka weddi, is kan ucka gik nseqsa. Tut akk tamɣart-ik s tuzzalt. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ɛabd. Ɛetman. Nɛam. Inɣa-tt yat s tɣimi n tasa. Ma da tlhit a waccada? Ma da tlhit? Tnɣit tamɣart-nnek, tirit tarwa-s s lbrad n watay. Ar sul tṣat, tlazem-k. Anni ad lhid ur tasi tada. Ɛabd, zid ɣer d umɣar. Ɣila. Akka wa ihdu Rebbi a Lḥaǧ Ɛabd. Ula kiyya a Lḥaǧ Ɛetman. Ad ur tẓmum. Hati nɣiɣ-tt mennawt tikkal. Tnekr ar tettu. Manik ad as-tskert a? Ma qad tgit Saydna Sulayman? Hati. Ma tga? Lḥakya tlla ɣ tgmamt-ad. Rarat lɛaql. Uf! Da ttiniɣ a Ḥmed. Zud lmzaḥ ad uhu. Ya Laṭif. Wallah a gma ar d itɛaqel. Ara, ara. Man ara? Kiyyi ɛad kan tẓrit akk ddwal-nnek. Balak. Ḥmed-nneɣ, ma tga tgmamta? Xtad a sidi, ifa-yi-tt yall lwali n Ṛebbi. Teslim, teslim. Aywa, ukan za anna tenɣit, tṣutt tagmamt-an, inker-d, as-tt-tezzenz. Wa ɛabd, kra darnɣ tẓrit tirit. Maxa tga tin? Ar as-tt-ulti, Ḥmed-nneɣ, ar tt-id-tenza. Awa, lḥaǧ ma iɣza. Rẓem imi-nnek teqqent. Ar tt-id. Ar tt-id? Hya nekki ɣilad is ak-d-ka giɣ lɛamar tesɣid. Fssu akka ɛabd, ikad ak tedrus nniyt, nekki d ikka ar as-tt-icrek. Yak. Ḥmed, manck? Awa tagmamt ad, ad tt-ngens ray. Sawel-ka, sawel-ka, ad tt-igens rayati wi widi d win tili. Ha, tessent ma nettini. Ar Ɛetman-nneɣ sida 20000. Efk-as-ten, efk-as-ten a lḥaǧ. Iya, hati, hati. Hati. Hati d Ḥmed-nneɣ. Hati. Yas sul xeṣṣin yan 10000. Ar d ndari tezrit. Helli, hatni dari. Ssalfa-k i igenzi. Ar afus-nnek arɣi. Hati. Ak gisent isserbeḥ Ṛebbi. Amin. Ad aɣ-sers isnefɛu Ṛebbi. Yallah a lḥaǧ. Derru, der, Ḥmed-nneɣ, ak ihenna Ṛebbi. Amin. Yallah a ɛam. Ak kun-iɛawen Ṛebbi. Yallah a ɛam. Ak sers isnefɛu Ṛebbi. Amin. Yallah, hawa, yallah. Yallah, bismillah. Awa, iẓḍar-ak Ṛebbi a Ḥmed. Teskert-asent alli n ur tamen. Ad tennit idammen. Awa teẓrit a Mayna. Ɣwid ur ran meɛqul, ad darsen iɛezzan d tnaẓit. Max illa ma ineqqan ar itteḥyu? Bla Ṛebbi. Aywa, ma zza yejran i ɣwi? Iɛmaṭ n ṭṭmeɛ, igten d lmucrikin. Awa wanna iran lhemm-nnes ilkem-t. Ar kullu iskar ṭṭmeɛ ɣ uncka. D uggar. Ara waya. Awa ɣilad iɣ d ak ur yurri widi, neɣ temmut tili, ur tsul gig-nneɣ isker. Islef-t Ṛebbi aylli ɣ aɣ-t-izzenza. Walaynni, ar ɣar isn-ittga ɣmklli s inna, neɣ d ɣar? Ɣmklli s inna. Qeṭqeẓt nit a Buflan ɣ temɣart temmut, iṣuṭ lɛuwat, tnekr-d ur ters zud tin ur ikkar iyi temmalat ɣiklli s inna, iniɣ aylli nẓra. Manik za? As-tt-tawit tadeggat ad nit as-tt-tarmt ɣ temɣart-nnek? Manwa? Ma xas ur tawit tarmt ɣ temɣart-nnek? Uhu ya weddi, ay injja Ṛebbi, ima ɣ ntɣama. Ay anafal. Ur as-tt-njerreb ɣ tinu ula tinek. As-tinnim i lgis n armen tanit? Iṣḥa ma s inna, inker-d, ur iṣḥa, iblɣ slama ufza. Uhu. Uhu. Max laḥ iqqlin d ifullusen? Iha! As-tt-in-armeɣ ufullus-inu. Zayd awi-tt-id s ɣiɣila. Tɣerst-as kiyyi. Nekki ur fell-a illa bla ad amẓeɣ tagmamt ad skreɣ-as. Uhu, uhu! Ad ak yadlli ur inna ixef-nnek as-tt-id-tselkemt i yimi-nnek. Max ma gis? Ma gis? Imma iɣ immut kra ɣilad tesɛaqelt-t-id. Iho, ɛlayn as-tt-skreɣ. War tcewwart. Zayd awi-d afullus. Ar d-ibbi uḍar talmt-as-tent kiynit. Awa, rar dik lɛaql. Hayyi ftiɣ a s-t-id awiɣ. Zayd, ḥarruk. Ɛbel, is d kiyyin aya? Nekkin aya a dda Mayna. Mamnk a tgit? D mamnk a gan dderrit? Nḥemd i Ṛebbi, isaqsa gik lxir. Imma mamnk a tga tuda? Miyyan ɛla xir. Aylliɣ tt-id akk ur yaɣ. Ini-yi, is ɣid illa Ḥmad? Uhu, idda ad isfrus tuzzalt ɣ dar umzil. Inna-yi mit, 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 mit. Ur ssneɣ ma iga ɣ nmur ɣers. Ɛfat, iɣzan-am. Ya ufullus ay ig lḥal. Han fk-as aryal ad iɣ d yucka. Waxxa. Tinit-as ad t-id nit yaɣ uggar n ɣiklli t-id ittaɣ. Hayya ɣ ndars, ad aɣ d nit srs yaɣ. Waxxa, ɣar thenna. Ẓer za Ɛebdi s ad itɛeqqel. Ar ɣila urta. Ɣar zayd sul, zayd, zayd. Imma ɣila, irwas is a itmussu. Qa afullus is ad ittismid a lḥajj. Ar za tagmamt-nnes ɣid, ur as tessent ara. Awa nekki ɣaylli mu ssneɣ, hati skreɣ-t, ar am nekki. Zayd, zayd. Nikra. Nikra, hati ɣar ɛnwa. Nikra. Zayd, zayd, tyaqqen, tyaqqen, tyaqqen. Ha beɛda lli rẓmet. Yak. Ya. Max afullus ar itqqen aln-ns iɣ immut? Iga zund islem. Isqurr-itnt ibedda, isul-itn iɣ immut. Wa Ɛabd. Anuflad. Qa afullus kkan kullu idammen s rreggaḍ. Ad sul inker zeɛma. Zeɛma ifta? Is beɛda tennit bismillah Allahu akbar lliɣ as tɣerst? Uhu. Lliɣ nekki rad sul inker. Ɣ mani, ur sar sul inker ɣwa. Ula iga-k lfwar ula timi, ula sar inna kukkuhu. Hiya, nzayd tagmamt-ad i tin tili d wiydi. As-t fell-aɣ ixlef Ṛebbi. Mac tikkelt-ad, ra neg i Ḥmad lqerra n tmi. Iɣ ag-nneɣ isɣal takkẓin, ag gis nesɣal tiwucci. Zeɛma dars neftu. Imma iɣ aɣ daɣ islef ar d nettu izzenz aɣ nit daɣ kra. Aha. Ula t-najja isawel, ula nsawel sers. Rad as necc akuray. Uhu, ma mu tawddin ra igellin. Ur nẓḍar i ddnub-ns. Ma rad as za nsker? Ra nawi yat lxenct, ad ka iffeɣ tckecmt-as-t, neg t f lbhimt, nawi-t nluḥ-t-in ɣ lbeḥr. Ukan? Ukan. Mac lbeḥr yaggug. Tawada uzal ḍiyyid, afad rad t-id-tlkmt. Ɣwad a Ɛabd. Iɣ kan nga tmi wussan-ns nbbi ssem-ns, meqqar rad as neg aḍar ayyur uwaḍan. Hiya manik za? As ig afullus-an luḥ-t i yiḍan. Azekka ka iffu lḥal. Lxenc d lbhim d yat tzikert d lɛawin-ns i wussan. Iḍan? Ay, nna ḥenna ya afullus-inu sul iftan. Waxxa lḥajj Ɛetman, ɣanna gis illan? Lbeḥr. Lbeḥr. Awa ljmaɛt, xtad ad daɣ igan xtad. Aylli ur ntam Ḥmad lqerran. Max a gma tekksem giti lfayt, hati ula nekki lliɣ s wayda-nu, tngult-inu. Uhu ya Ḥmad, ur k-iẓẓi Meẓyan ula iḥger-k. Is ka ira ad ak-inna, kit s tin ad lliɣ ɣad izrin. Ad d-iḍru ɣer da iqqar. Kiɣ tin ɣad izrin. Imma ɣila, ad d-iḍru ɣer da iga ccala. Awa ɣassa, isawen daɣ itemma Ḥmad leɛdurat. Yallah, zzuzfat ṭṭajin-a ur itberrad. Nfa-yak lamer ay dder kiyini tzuzft. Tgtti fi iɣ usrugl ar ztt nbḍu. Uhu! Nekk ara tt-izzuz. Sul bbiɣ aɣrum a Ssi Ḥmad. Yak a Ssi Mbark? Ya. Iqqad-ak uḍref-ad. Bismillah. Ḥmad? Ma iga ɣayad? Aẓalim d maṭica kad? D zzit, d ttḥmira, d tiskirt, d lkemmun, d waman. Sul d zzaytun i dawtanan, tmẓla n trigin ɣin kan. Ḥmad? Hatin. Qa nniɣ-ak nit a Mbark ɣ wanna zud iɣirdm, ad nit iqqs i lbaɛḍ, yurri taɣmert. Ig walli mu iqqs taɣuyyit. Ad as ukan nnan middn ma k-iqqsna, isers ilmma iɣirdm lli lwird ɣ wakal, issekcem asbaq s tlkki. Inna rad daɣ nnan middn ɣar nkki. Wa Ḥmad, ur d ɣikad as nna ɣass-lli. Nenna lxḍr d lfakit d lqwam zɣ darnɣ nkni. Kiyya tɣr zɣ dark i ufullus abeldi. Ɣayad a illan a ljmaɛt? Iyya, ɣayad a illan. Taẓallit f nnbi gam ittalsyan. Maf ur tessufit awal-nnek a Ḥmad? Tgt yan middn ad. Ha? Manza afullus-nni s ak inna? Ahya tawi? Taṭnaẓit ayad. Yallah hat. Ɣwad is iga irgazn d ddrrit. Awiɣ-tt-in gik icca wakal a Ḥmad, heyya ngadda. Ɛbel, wa ɛbel, skus, skus. Giɣ nsrk taylalin, iɣ ka ur tlkmt akal. Gawr za Ɛbella, ar d nssn ma ra inna. Gawr. Gawr, gawr. Hayya, ma dark illan titnisa? Ha, tɣẓant ɣ ma s tnnit a Ɛbella, iɣzin n middn. Iɣzan ɣ nkki, iɣzin n uɣi. Mazal sul dark illan ad titinit kiyyi. Iɣ iyi-d-tfit amzzuɣ ad lli iyi-d-iwalan, tesfelt-iyi kiyyi ula ljmaɛt f umggerḍ inu ar tnnam iɣzan. Sawel a wakay Ṛebbi ssifsus awal a nmmaqar d imya. Ima imensi, iffuɣ-d ccek is nsiki. Nna-yad lli ɣassa, ad d-tawim kunni ɣalli s tnnam. A nssifsus awal. Ɣers ɣ nkki. I ufullus ssifsus ur aɣ d-yaɣ a Ḥmad. Tifsi. Awa kunna d ur ilhan d yat. Wah, ur d-tiwim lxḍrt aylli ɛlayen i wučči. Azzlɣ sul, sfrzɣ tuzzalt, skrɣ aɣaras inu yan s undaru ifullusn, ad ɣrsɣ ufullus lli. Aywa, ur ira. Afullus igellin, iga bdda ɣar afullus a s nna tira bab-ns i tɣrsi. Iri-t, niɣ ur iri. Maf azza ur tɣrst? Ufiɣ-t inna uḍḍad aṣalḥ ign. Ur riɣ ad t-zziwzɣ. D uẓḍaɣ i ddnub iyan. Acku ar d-inekker zik ar ittuddan. Nniɣ-d ixf inu Ḥmad. Iɣ dark tasa mas ad tqqrst inmuddn ɣaṣṣad, azkka rad tɣrst i ṭṭalb. Ahya tawi, mazal sul tqqlm. Ḥmad, ak bdda ig Ṛebbi d ɣikad. Yan ɣ t-tskrt iḍgam, ad ak-ifrk ɣassa. Ar tn-tkmmlt, ar tcṭṭat iḍuḍan-nnek. Ɛbellah tlla sul yat. Yat an sul ẓriɣ a Mbark. Ad tmiggirt d imya. Uhu yax, tad n twalt ad ur ad as-ifl. Uhu ya Mbark. Is ra akka daɣ tulluy, ar tulluy, tuti daɣ ɣar nkki. D ur iyi-d-srs yaɣ. Mas ad tqqlm, mas tqqlm. Tannay a Ḥmad ɣi. Iɣ a ntannay tiṭmmaɛn ɣin. Cc-asnt imiṭac d tẓalimin. Ad akk ur ccnt tifullusin. Iɣ iyi-tccam afullus inu, ma ra zzayt tini? Waxxa lidam! Usin-d imil srk lguman ay afullus inu tizza. Mayna. Thlla Wiza ɣ ucic awa? Thlla ɣ gis a Ḥmad. Taylgi n kraygatt ass ar as-sfruriɣ snat tidrin. Tazzuyt ar as-akka ɣur-awn tmẓin. Ran imil a mayna rrhut ad tccin. Mac ixṣṣa-k ad tssnt kiyyi d mit ayad a Ɛbella. D madda n tarmt tiqnjella. Awa tskrt-asnt alli nnurtabn. Ɛfak a Ḥmad. Skrɣ-asnt alli iskr umuccu ugerzam. Mad as iskr? Ɣwad ya ugerzam igan ɣar aɛzriyan. Iffuɣ-d ya wass ar itḥewwaṣ ɣ tagant. D lḥin, immiqqir ya umucc. Inna ugerzam lli d ixf-ns: Ma iga ɣada? Irwas aɣilas. Mac ur dis igadda, ɣwad imẓẓi. Irwas is ra yag imkli. Hattic! Rad zay zgleɣ gis yufa lɣflt. Lḥaṣil icawr-n srs. Iccat a tarwa, iccat. Inna-yas: Azul, ma tgit? Inna-yas amucc. Inna-yas ugerzam: Ma lḥrub i imiɣn a mu kullu tssnt? Ma s azza inna umucc a Ḥmad? Inna-yas umucc: Snat. Inna-yas ugerzam: Mad gant? Inna-yas: Tad izwarn, ar ttuffɣ, ɛrrcɣ, d iɣ d ibba skarn, drɣ-nn umddakl-inu ɣwan. Han yat. Imma tis snat? Inna-yas: Tis snat, ar nit daɣ ttuffɣ, ɛrrcɣ, d iɣ d askarn, zun talli izwarn. Mac ar ttakiɣ, gllbɣ snat twal ɣ ignna. Drɣ-nn ɣ tɣurad, gɣ-as icuqqar. S ibba skarn tɣurdin ɣ lxwa uḥlig-ns. Ar tilmma xrbɣ, swin lgddam ɣ tɣurad-ns. Mazal ssugrnt tbaskarin n tmaccut iẓẓɛẓrt. Ɣikan a iga lḥal. Inna-yas ugerzam: Izd xtid ka mu tssnt, rad nit sul tgt ma s imklyan. Yak inna-t srs ugerzam. Iccat? Wahli, inna umucc lli ifrukk iɣli-d yat tayniwt ur nn ibidd ar dar tini. Ar itsutul ugerzam i tayniwt lli, aylliɣ nn itam is ur issugr umucc lli abla qzzaz wal. Iban-ak. Uhu, isqsa-t zwar ugerzam. Inna-yas: Ur akk iyi-tnnit ay amucc xtad? Inna-yas umucc: Xtad ḥḍiɣ-tt i ixf-inu. Mrad dis-asnt kullu imla, mdra ifta. Ɣikan as tṣerrf ɣ iɣwi. Ttun is a iggan ufullus tiwucci. Awa k-ig Ṛebbi timggura d ɛla xir. Xsud ɣar ad tent-tkemmelt, kemmlent-ak. Yan xti tskert ɣassa, rad ak-ifrk azekka. Manwa, hiya rad kemmln lɣecma, kemmln iselman ɣ lbḥr, kemmln igra ɣ tmda. Mmayna, wa mmayna. Sfeld ɣak ɣar sawla. Wa wellah ur sar tkemmal. Willi mmu iɛma ṭṭmeɛ. Ar cta tay war cta. Is tḍrm a tarwa-nu? Lmeḥfuḍ, Lḥasan, zaydat ma ɣ ad thḍrm. Waxxa baba. Ajjat-aɣ ad daɣ nḍebber mani ɣ ad nttawi ma tcttam. Hey! Hey! Kcmat, kcmat suɛa-nu. Mmayna, zayd aggun ɣ tsɣin taggurt ma s tid ittṛẓan. Zayd, zayd. Hey. Ackid, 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 ma iga? Ar giɣ tjra. Ma iga ɣan? Ɛabd Ɛetman. Ukint wallen-ns ɣ ucekka. Yak awa sul ɣasen kra ur rad asen-t-iɛaqel. Ma ra nskar ɣila? Ad daɣ nẓer ma d asen-nzzenza. Ma rad asen daɣ tezzenz? Illa ma inzzan, illa, illa. Lmeḥfuḍ. Uhu. Kcem a Lmeḥfuḍ. Tarwa n Waḥmad uhu. Ur rad zzenzeɣ arraw-inu ula rehneɣ-t ula kriɣ-t. Meqqar ad cttaɣ tawekka s usennan. Sawel. Alli min ma mmayna. Ad am-sellan ayt lixert, sfelden-am ayt igenna. Ur iga lɛib ula rad t-ig. Iɣ izzenza yan kra iṭṭaf. Kra d itturrin, iɣ d yurri lmal. Ra izzenz lberrad, izzenz ṭṭebla, izzenz lkisan. Izzenz aḥenbel. Iɣ fell-as krint, irhen tiẓerbay. Ar tarwa-ns Aḥmad d wayda-ns uhu. Tɣẓant a mmayna. Ayda. Iga takalli d itfel tgellint yinna. D tarwa. Tgamt-n kemmi. D Lmeḥfuḍ. D Lḥasan. Ur nufleɣ. Ur nufleɣ ad geɣ tellalt. Yan dar iɛezzan. Ma s ra s-tzad isn tfukkut, d ma rad asn daɣ tezzenz? Illa ma inzzan. Bla kal, bla zzan. Inna, maza baba? Imaṭln ɣassa, nra imid a ndru imensi, iɣ ra ig aɣ-d lqis n ẓaṭuṭ. Irwas a tarwa-nu, izd ɣassad a ra tent ifru. Ackad, ackad ka ad aɣ siggi wafud-inu. Gnat a tarwa-nu, ad awen-d-ggeɣ yat lqist, s kiɣ d-yucka babatun. Tin d uɣzn neɣ uhu? Uhu, tin bihi, ur iga aɣzn, iga ɣar zud nekkni. Ar ttinin itahl bihi yat tefruxt, isem-nnes Tufitri. Bihi ɣakudan, dars ya wurti, d yat tfunast, d ya waɣi. Iya lxir. Lxir s igudin a yiwi. Urti, yusi s iwzun n texsayt, d sin n trekmin. Tafunast, tusi-ten s tkeffayt, d uɣɣu, tudit, d udi, ay lliɣ icaḍ lxir. Iya ur ɣassayat. Lliɣ gan sin. Aseggas izwarn, arun, gin kraḍ. Wis sin, gin kkuẓ. Zrin 10 iseggasen, zuk ay ttwargayan. Urti lli, tfunast lli, ur sul qqen 10 imawn. Iya inna, ur sul darsen ma ctan? Ar ttinin, yan d-iluln, imun d rrezq-ns. Argaz lli, tarwa ar d-ittigutn, rrezq iga bedda ɣ walli. Inna mamnk ur d mamnk, ay iddu a isaqsa ɣ lerzaq-ns. Yasi lɛwin-ns ar izzigiz. Inna yasi ugayyu-ns, ay immaqqar d Ṛebbi a t-isaqsa. Immuddu urgaz lli, ṣṣeḥra-yad s xtad, adrar-ad s ɣwad, ihenna ɣ fell-as ruḥent, ign. Meḥfuḍ? Lḥasan? Tgunm a tarwa-nu? Mad a gma iga ɣwad? Wa rzwat-iyi! Wawuy! Wawuy! Wa rzwat-iyi! Wa ur riɣ ad tt-rreɣ illi-s n lqayd. Wa nekki riɣ illi-s n ɛemmi. Tga tadriwct, ar tesɣal tardazt tgn ɣ mnaṣṣa-ns. Ma d-isawal ɣ ɣict-ad? D ma yakk ɣ uzemz-ad iga deg walqayd? Nekki, Ḥmad. Ḥmad iẓimẓin ccawa-ns, iɛedren ixef-ns. Ar yakka Ṛebbi ibawen i war uksan, ifk tirufin i war uglan. Illi-s n lqayd ay anafal, ma taɣwad s tikurhana? Nekki, rẓem-iyi, tawit tki. Ih, waxxa. Mani iga ɣid? Ɣid ur irwas ɣilli. Mani iga ɣid? Tama uflas-ad, ur nsul tagad lebḥer, abla nziggad. Max alɣcima alli ɣ tugit ad tahlt illi-s n lqayd? Zzin, d sskwar, d watay, d temẓin, d lebruj, d tacrafin. Iga-t lḥal. Mac fiɣ lɛad i illi-s n ɛemmi zɣ meẓẓi. D ur riɣ ad rẓɣ lɛad. Irin ɣ wid ay istahlen illi-s n lqayd. Max mad gan midden-nna? Imxeznin n lqayd ayan. Cc, ad aɣ ur sellan. Wa nekki riɣ illi-s n ɛemmi. Trit illi-s n lqayd? Awi-tt ki. Riɣ-tt iɣ tt ur trit. Max mad yaɣna? Awi-tt, sent a gma tskart. Iɣ trit ad tgt aḍeggal n lqayd. Kcem lxenct-ad. Ha, sthennaɣ. Sthennaɣ ɣ ikerwan. Rad ak-ten-kkseɣ. Ar tezrit tamɣara, tezrit targa n waman, ad d-taft ikerwan-nnek ɣ laman. Waxxa, yalla, kcem ɣ lxenct-ad, kkes tazigert-ad. Ahya, rr lɛaql s ikrwan. Ahya, is nn bɛda tḥasbt? 15 wadgan. Han tazyamt ann ɛlayen i tattaru. Bark llah, bark llah. Kcm, kcm, kcm. Ahya. Iɣ tgit aḍggal n lqayd, ktid lxir. Iɣ ta lḥṣil is lqayd, ssurfɣ ak kullu dgisnt. Dɛu didi, dɛu didi. Ya Ṛebbi. Amin, amin, amin. Amin, a issisl Ṛebbi lumur, iblɣ lmqṣud. Ahya. Hakin ɣin. Ɛebd, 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 nkr, nkr. Nkr, ha tafukt tmnaṣṣa ignwan. Is nnit gis nudd? Yallah, nzmr a nskr. Ra nfl lbhim d ddbuc ɣi. Nawi xnct. Ad aɣ ur iẓr yan. Nluḥ tt inn ɣ lbḥr ɣar ɣi. Yallah. Ha ɣwad a Ɛebd, nga ttmi issmmus. Awa yan itṣṣan ɣ irgazn a Lḥajj Ɛetman. Ay g tirmt islman. Iskr-aɣ ɣika, iskr-as ɣika d ɣika. In-as ɣilad ayna wlt axn dallast-nns d islman. Mla d is as tga ɣar islman, ra fllasn idrri imikk n ṭṭlam s iffuɣ d ikki ka issnɣwan. Manik a Lḥajj? Ar awa mli manik s ra ijmɛ taḍḍangiwin n waman. Anyaɣ s alafan. Yallah, yallah, ad aɣ d ɣid ur yaf kra, inna aɣ tnɣam argaz bla tiga. Tɣzant ukan a Lḥajj Ɛetman. Ay ẓr ɣilad ma izzenza ikabayla. Yallah. Yallah. Ahya Tawi? Is tẓram mad ẓriɣ? Smaqlat, smaqlat. Smaqlat mad ihwan iɣi. Mack ad yaɣ jrba ikrwan? Ikrwan? Wah, ax ma iksr ɣassad ɣ udrar? Ḥtta yan. Sul a gma ikrwan ad ur akk gan uḍwar ad. Wah, ikrwan bla amksa. Bla amksa? Yak ur ttakaren taw. Haka wa hak, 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 hak. Wallah bla ntta. Mbark, tugzt n amksa. Max iksa n kra? Ḥmad lqrran lqasis. Iḍr daɣ kra lɣcim zud nkki ifḍrs-is. Ad awi ur tzrab mswa wallah. Imma iɣ gan tins, iɣ tent isɣa. Iɣ tent isɣa? Max ma ssuq iɛmr ɣassa, ssuq ignna? Wah, yawi. Han ɣwan illa dis kra. Ax mani ɣ yufa tigma-s issaɣ tugt ikrwan? Ammam! Yak ur k-id daɣ yaɣ a Mbark? Uhya? Awanni. Is ak daɣ ufiɣ ɣid ma s a tṣfut lxaṭer-nk ɣ ufḍuḍan? Wa Mbark, is d ur ta k-yuda? Wa kiyyin a idder ar a yudu. Ar ak bedda ttiniɣ a sawaleɣ, ad ur tekkat mnid-inu. Lɛendak a Ɛebḍella. Iɣ i tfert xetta. Is tẓrit ikrwan-a? Ma xcayn ma gisen cetta. Iɣ s ra sswalegt a Mbark, amma nekki beɛda, taberrant ad tesker twalast. D nekki a lejmaɛt, ga tin a gan, izzi s nniɣ baɛ. A ken ihdu Rebbi a lejmaɛt. Ay ayt tmazirt. Lliɣ fell-awen illa tgemyan. Tessawsem i annun ann ur iflyan. Tlhum kunni d lxetlat. Icmet ɣwa ɣwa, iggal ɣwa d ɣwa. A ken ihdu Rebbi, gat yan. Ann afgan kullut, iɣ tuckit s wafulki tawit. Iɣ tuckit s txendellas, ur rad dar slit a qa ikiker wala tẓrit. Ɣikan d Ḥmad, ɣikan d ɣwad ula ɣwad. Ar ttinin, giɣ taddart-nni wala lkuct, yan d-yiwin timkilt yawi tamment, yan d-yiwin azgu yawi lɛfit. Tɣwzat a Dda Ṣaleḥ. Awa Mbark, zɣ ass-a, han ur ay d-srkyaɣ, ula ra ay d-srkyaɣ. Yallah, ma ɣ rad daɣ tḥasbt xetta? Zeɛma lmeɛqul, ad ur taddrat, inɣuba. Inɣa ṭṭmeɛ lguman. Awa ferrejk a kemmi. Nekki rad tt-iqqneɣ s ɣwi. Ma lefract a Ḥmed? Iga-t lḥal. Ra necc nsu, acku ur tt-tga lemɛict-a. Tugmimt usekkif d uɣerraf n waman iɣ gan leḥlal. Ufen. Ufen-iyi hammayna. Ufen-t-id ḥermen illi s imil rad nessenker tarwa. Mac ɣwid. Wanna s d-tusit nnit. Yasi-d serkt zzit. Ecc a Ḥmed, ar managu? Ar kiɣ kemmlen iṭemmaɛen, kemmlen id butikki. Lli tt-issaylan i lemskin ɣ ufus ur ta tt-isselkem i yimi. Winna irgazin wa ikksen luqqer ɣ uzemzad. Mac ma rad namẓ nekkni lemsakin taɣennant? Lmencar. Iɣ idda ccix d yurrar daɣ icetta. Yuda. Yuda-k. Yuda-k a Ḥmed. Iɣ tqella leḥlant ɣ ddunit-ad, rad daɣ neṣber, nesberber daɣ ugdur iẓran. Ar d-iḥennu Rebbi lli as-iẓḍarn. Mwayna. Ur kurhiɣ ula nekki tadgumit iḥellan. Mac tiwid laxbar i kullu ma yejran. Ffuɣ ar siggilɣ x twuri ɣ tgerst. Ar tsiggilɣ ɣ leḥmad ijawan. Ur t-ufiɣ. Lliɣ ksuḍ ad aɣ-ineɣ laẓ. Ar tlliɣ s tin Rebbi. Ḍalbeɣ i midden ṣṣadaqat, ḍalbeɣ i ttejjar leɛcur. Lli isḥella Rebbi i lmasakin, isḥerm-ten fell-asen nettni. Nnan-iyi-d. Nnan-ak d ur darneɣ tin Rebbi. Awa mayna wanna ur issnen Rebbi. Ur a yakkat imillut, ur a yettɛeccar. Ur a yettḥennu ɣ ddriwc ula issen aǧǧar. Sul ikcem bedda timezgida ar gis ittegnunni. Ma d as-igan? Ha? Ini. Iga-yas uggar. Mac hat ur d kiyyi rad ten-ikemmel. Waxxa, ɣwid ɣila. Ɛetman d Ɛabd. Ma s ra s-d-isent tfukkut ixessen is ur temmut. Ini ayenna trit tennit. Han midden anceqqan. Ur a yettagri yan tiseksa n siraman. Awa mayna nekki. Ur iyi-ihul uṭemmaɛ ula yessiwd i yissem-nnes. Ad d-ka yessagg uglan-nnes. Rad as-fɣ ixess lli gaddan d imi-nnes. Zayd a mayna. Zayd a mayna gn imensi. Han taruḥi n tafukt-ad. Nekki rad daɣ nbber leɛbar yaḍni. Halli ɛawna yazrgad kissutul ufus. Iyina ṣayd ṣad xyar n tiram-ns. Kullu ma ifern ɣ temẓin kiyamut nran. War iɣiga tanɣda wi lemma yafuf. Alla ɛawna yazrgad kissutul ufus. Kiyina ṣayd ṣad xyar n tiram-ns. Kun. Ma ineqqen i Rebbi? d lxyar n tiram-ns. Mayna? Allah iɛawn. Amin. Bismillah. Iga lxir-a. Kra imikk uggurn yafufn kaya. D kra wudi ibrurin ilan tazuknnit usggwas-ad. D yan mnnaw tglayin n tfullusin-inu. Ma f zad ssiḥlt a gayyan ma tadjart-inu. Awa ula kmmi, ma n luḥlan, tstahlam uggar. Mayna, ma d igguran? Iggur-ad, iɣ ijud Ṛebbi ijud Ɛumar. Meqqar iɛdl yan ar ḍrmin, iɣ iẓl dar ittkafar. Manik zeɛma, ɣaylli ijran i Ḥmad d Ɛbellah? Ini-yi ɣaylli ijran i wadjar d wadjar-ns. Nḍalb-awn ikki d Ḥmad a tuda lmusamiḥa. Tinit i Ɛbell. Awa ula kmmi, ur tccam abla ɣaylli awn irẓeq Ṛebbi. Rrezq iga-t wi lḥlal, ur d wi lɣdrt txuttan. Ɣikan a iga lḥal, mac nkni kayan. Ur a iṣber i wadjar abla adjar-ns. Adjar. Nnbi yuṣṣa f wadjar, ad t ur ittkna d yan ula ar t-ittɣiyyar. Issaẓ asul, ɣiklli asn yumr Ṛebbi ad aẓn ɣ iggi wakal. Tɣẓant a Mayna, ar tbdda ttiniɣ i Ɛbellah. Adjar iyan, zund lmuṣḥaf ad gan. Ad t ukan ɣiyr, tagat ad tn-ikkatn. Awa, la ittahnna-k ma tadjart-inu. Rad dduɣ ad nrarɣ imkli. Yuggad sim lxir a Mayna. Awer k-ttyat ɣ ixf-nn. Lmusamiḥa tadjart-inu. Nttat a illan, ɣ ddunit ula lixrt. Wah! Lkas-ad a Ɛabd, suma ḥedd irɣa, ar tqqelt ar d-ikkes rrẓa. Awddi rrẓa, irwa-s is aɣ t-ikkes wacca. Manwa? Irkican lli igan Ḥmad Lqerra? Manwa za sul, manwa? Nniɣ nekki ma k-ihullen. Wa nmmensi nsers iselman. Ana wa nekki zik ṣṣbaḥ-ad sfelḍɣ i kra n laxbar aḍni. Rẓmɣ-k a sul imi. Manwa? Yak ur d-iwin laxbar is-nɣa? Ur a wa immut. Iɣ iṣḥa ɣaylli s-inna wadjar-ns Ɛbellah, imbark. Sfelḍɣ-asn zik ṣṣbaḥ-ad lliɣ d-ffuɣɣ ɣ tmezgida. Manwa? Ɛbell? Ɛbell a t-innan? Ih. Mad wa ttinit a Ɛabd? Awa hiya, ur d nekkin ayad. Sul xtta lli igan ur d ssufsur d lemẓa lḥajj Ɛetman, iffu dars lḥal tagrurt i ikerwan, ur iḍhir mani d-itekka s lqerran. Ɛabd, is tzikkat ma ttinit? Yak ur tfḍrt ɣass-a s kra bla ggurn? Wellah iɣ ikka. Iga-yi taḥkukt, niɣ azkif, niɣ iga tagella. Lliɣ sfelḍɣ i laxbar-a. Ahya. Tagrurt i ikerwan, iẓḍar ɣad ag ṣṣaḥt. Aywa, manik za? Ad nddu a gis nseqsa. A gis nseqsa? Mac iɣ a isawal, ad as ur ntwajab ɣinna s-inna. Max? Ad aɣ daɣ ur izzenz kra umuctiklita. Hiya iẓẓem-ak. Waḥli, mac lliɣ ur immut ur ssent a Ɛabd ma f ntekkat. Irwa-s ukan is tɣẓant xetta. Tagrurt i ikerwan. Sik, sik, sik. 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 Hakka wa hak, hak s Mayna-nu. Madam iḍher. Lxir n Ṛebbi ad. Awa, hak min ɣin. Ad dduɣ ad brrmɣ ɣ berra. Awr imil, awr imil. Acki. Aywa. Imma iɣ d uckan ɣwin, ma s ra s dis nfukku? Ay nluḥ-n ɣ lbḥr ula nekki. La, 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 ur ẓḍarɣ i lḥrub-nsen. Ẓḍarɣ-as nekk a Mayna. Ya niɛma ṭṭmeɛ, irxa. Yak ur d ntnin aya. Ma ra zzayeg lḥal, iɣ ur iga Ɛabd Ɛetman. Bder aydi, sujad takuray. Rẓem-asen-d ad d-kecmen. Tittitn. Hak. Sik, sik, sik. مرحبا، مرحبا، مرحبا. بسم الله، بسم الله. مرحبا. Merḥba s lḥajj Ɛabd Ɛetman. Merḥba, zaydat, zaydat. Ssurfat-aɣ. Ḥmad, lksibt-ad, ma is-k ikka ɣad? Max ur tmmuttu? Yak lliɣ k-kin ɣ lbḥr. Ad awn ijaza Ṛebbi, tluḥm iyi nngiz, tskrm gigi yan lxir iggutn. Mac ur t tkmmlm. Ma s ur nkmml a Ḥmad? Yak nga k ɣ lxnct, nluḥ k inn ɣ tadda n giwin. Ɣid aɣ nn tflm, tluḥm iyi ɣ tama. Bḥra tmkniwit ɣ lxnct, zbuyt Lḥuriya, tamirt n lbḥr. Nnṣ nns uflla iga win tmɣart, nnṣ izdar iga win islman. Trẓm i kra n wazzar. Tfulki! Ma s ak tnna? Tfulki. Tnna yi a wddi mla d is k illuḥn ɣ win ɣ ugns, zɛma tzrim s tadda n giwin. Tnna yi tgllint rad ak fkx 500 ikru. Sul wi iḥaḥan. Mnnaw za ad ak tf a Ḥmad nɣ laḥ k inn nluḥ ɣar ɣ tama? Ikrwan ad lli tẓram sul gan ɣar uflla yan, ur ccan tazuknnit wala argal. Mnnaw ad gan? 15. Tlla sul ɣin? Tnna yi ra sul kkɣ imalass ɣ uftas n tfnit. Imalass an d yuckan tra aglu ɣ tagut n tznit. Nniɣ nkki ar bɛda ssujadɣ kra n tgrurt ma ɣ as munaɣ 500 ikru. Lkmx tt inn waxxa ḥtta s uftas n Sidi Bulfḍil. Ifulki, ifulki, ifulki. Waxxa. Bismillah. Amẓ, amẓ. Bismillah. Ha kra lbaraka. Ma s ad tsbrramt aɣrram. Tfrgt. Ha, dad ur tzrbt. Lkmt akk inn s taɣart. Ma d taɣayli? Taɣart Mirleft. Mirleft. Waxxa a dda lḥajj, ixlf Ṛebbi. Amin. Ɛebd. Ɛtman. Ma s ad tqqlt? Yalla. Yalla, ɣila. Iẓḍar ak Ṛebbi a Ḥmad. Is iẓḍar ṭṭmɛ kullu iɛmu middn s ɣunck an iɣ d ɣar ɣwi? Iẓḍar ṭṭmɛ a mwayna inɣ. Iẓḍar a iɛmu yan irju t inn ɣ lmnɛ. Iẓḍar a ibḍu aytmatn lli crknin larḥam. Ad ukan ffuɣn s ddunit, mmaɣn f rrsum ar sigginin agan. Ur sul issn yan gisn yan. Ṭṭmɛ. Ṭṭmɛ a mwayna ar ɛmmun. Yan iga lamin, iḍmɛ a ig amɣar. Amɣar, iḍmɛ a ig lqayd. Ili lbaca a ig lɛaml. Ili lɛaml a ig lwizir. Ili lwizir a ig agllid. Ili ugllid a ig yan ɣ lmsakin. Imnsi s uɣrum n tannurt d zzit. Idl s waddal n taḍuṭ. Issu amssu n tznirt. Lḥaṣil, wanna illan ɣ kra n tskflt, ar ittɣawal tayyaḍ. Wanna mu iga Ṛebbi larzaq ɣ wakal, ar ittɣawal ignna. Wa akk, akk a Ḥmad, iggut ɣaya. Iɣẓan, iɣẓan Budraɛ, a t irḥm Ṛebbi, lliɣ inna: Wac aḥebbuḍ ibḍa yaɣ d lɛibada. Zɛma yan mu iggut laẓ d lhlf, iɛmu t ṭṭmɛ itlf. Iẓḍar a iɛṣu, d iẓḍar a yakr inakr. Aḥḥu kan. Iṭṭuf gan is tardast wakal a ira. Imma ɣila Ɛabd d Ɛtman, mani ran? Sfld ɣ i Ɛabd inna i Ɛtman: yallah ɣila. Yak ur wa tsn dar lqaḍi as ikact kan. Manik? Max s imakrn iɣ munn ɣ yat tgmmi, yakur ɣ wad iɣ wad? Man wa ra iftu gaf wayyaḍ? Mani zaran a Ḥmad? Ɣaylli nnu nniɣ nkki. Tcmt tn talst asn aylliɣ tkkarg. Xtad a Ḥmad, tillas a ɣ ra tbayn ubukaḍ. Ifhm tt umɛḍur, isfld as uḍrḍur. Iḍurḍr ayḍni ɣ iɛma yan. Ɣilli ira Ɛabd d Ɛtman, ibayn iyi ciban wala zzan. Mani? Waxxa, hay, ad ɣliɣ. Urta, urta. Cwr, ad tzrit ad din kayad. Cwr, cwr. Waxxa. Yalla, aywa, arrafus. Arrafus, aywa, aywa, aywa. Ɛqd a lḥajj Ɛtman. Bismillah. Ɛqd a lḥajj Ɛtman, ixf nnk. Ur tgir, lḥajj, yat tigal. Ma ijran? Ar imil tinit kid ɣar lɛumra. Iggi wakal ɣa akal lli ttiniɣ ɣikan. Imma ɣilad, ay ga lḥal d iggi waman, kiyad d iḥujjan. Is bɛda tssnt ad tɛumt a Ɛtman? Lɛum n tgursa. Zund nekk, yallah gaki tigula, yat inu s yat nnk. Yallah, yallah, ha bɛda kalan n titti. Yallah, lɛlu, lɛlu, lɛlu. Bismillah. Bismillah, ajbud, hat inu, hat ink. Man zaza tink, tcaṭrt a Ɛtman, ɣar ḍrbat wakal, ar ak jllunt ḥaqqan ɣ iggi waman. Uhu, uhu, is ay tamẓ tmlillay? Llant tmlillay a Ɛtman, llant, llant. Ar tsillift, hati ikrwan ar ra ig lḥal. Bismillah. Irraḥman. Irraḥim. Ɛqd. Zayd, ɛqd a Ɛtman. Hayi. Yallah, yallah. Aywa, ɛqd ixf-nk a Ɛtman. Ra nn-naki dar ikrwan. Wa mwayna, iɣ ra nanf i ma issḥrm Ṛebbi, ndder s ma isḥlla, ixṣṣa zwar nssanf ɣ ddunit ma nda nawa. Ur d ɣar kemm a mwayna mu riɣ ad sslkmɣ awal-a. Kullu ma issmstayn, d ma iswingimn, d ma issflidn, d ma ittannayn. Max? Max a gma? Max a ultma? Max ay afgan? Max a inqqa ṭṭmaɛ lḥanana ɣ ulawn? Inɣa-tt. Inɣa-tt ih ay iga lḥal. Inɣa-tt lliɣ ira umksa nttan d lqayd ad gin iḍulan. Tmmt. Tmmt lliɣ ira Ɛabd d Ɛtman ad d-ḥyun immuttan. Ira Ɛbella igmr yamẓ iskran bla qeryan. Ur iga i uṭemmaɛ ay aytma bla bibaḍan. Inna-t adlli Ḥmad. Ḥmad ur d lqerran. Ḥmad lli iran taɣamt-ns. D Ḥmad lli ijjur iccan ayda-yan, ula ira ayda-ns ma t-icttan.